Nabi Ibrahim na ayah geulam kawat. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beuipo lôn lam apui, ya Allah, nyang bék malée ayah lôn, ya Allah. Bék seumpat malée ayah lôn, neupeupo lôn, bah ipo lôn lam apui. Bah maté lôn, ya Allah, nyang bék, ya Allah, malée ayah lôn." Nyan doa Nabi Ibrahim. Meunyoe aneuk nyoe bai paleng na ayah, ikheun ju, "Ya Allah, gét malée kée beukeumah gobnyan." Meuho roh gobnyan keunan, ho geulanteue katak gobnyan keunan. Aneuk-aneuk dia. Rupanya watée geumeudoa Nabi Ibrahim, "Bah maté lôn, ya Allah, bék malée ayah lôn." Nyang keubarô suab itarek hi pupo. Meulayang-layang di udara Nabi Ibrahim. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat mandum, nonton, nonton, sikalon Ibrahim. Na nyang seuôt." Malaikat geutanyong, "Ya Allah, keupeue Ibrahim lam apui, pakon Namrud nyang lam apui, ya Allah, jih musoh Droeneuh, nyoe keukaséh Droeneuh, ya Allah. Tapi teubalek uroe nyoe, ya Allah. Nyang neusayang lam apui, ya Allah, nyang hana neusayang nyan neupeuseulamat lagée, ya Allah." Ha, nyoe. Ka le tanyoe nyan kan? Juga Abon, Abah, gurée-gurée geutanyoe ban-bandum nyang ka berhadir, pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Forum Geuchik nyang na di Kecamatan Nibong, termasuk lagée geusampaikan lé panitia bunoe, Bapak Geuchik Pak Adi, nyan ureuëng gampông lôn. Ureuëng daerah lôn tuan. Ha, gobnyan, insya Allah sebagaimana geusampaikan bunoe, lôn kalon pat-pat nyang na dakwah lôn pih na gobnyan. Juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak Unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil atau yang mewakili, kepada Ketua Yayasan po teumpat nyoe, juga kepada Bapak Mukim, juga tokoh-tokoh masyarakat, mantan-mantan anggota dewan, meunyoe na pak dewan, pak dewan, hadirin wal hadirat, hana mungkin taturi watée ka teulat. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada tungku protokol yang ka geuhinan lôn tuan. Jadi sampai bunoe geusampaikan dakwah lôn tuan, uroe nyan hinan keunan beu teu ujeuen teuga that. Sampai malam nyoe geuyue dakwah lôn tuan sampai beungoh. Padahai judul dakwah tanyoe dalam rangka taperingati Muharram. Mam nyoe sampai beungoh dakwah nyan payah tabalek judul, judul jih dakwah balas dendam. Kita dakwah malam nyoe sampai beungoh, lôn tuan rasa dua kemungkinan, itu yang satu pasti. Meusti beungoh tapi dakwah, meunyoe kon maté ureuëng deungoe nyan meulinggai ureuëng dakwah. Lôn kalon bunoe watée lôn jak ibarat likot di ambulan ka siap. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe luar biasa. Nyoe karena mungkin lokasi tempat yang dipeugah dakwah nyoe lam dayah. Maka na acara bunoe ka diulang lomba-lomba dalam rangka tasambot buleuen Muharram. Mungkin sigoe minggu nyang ka u likot ka lheueh peugah lomba-lomba. Sehingga malam nyoe saat nyoe, oh, lakée meu'ah, penghormatan bak Bapak KUA lom. Saat nyoe nyang ka geutôb lé Bapak KUA penutupan. Tapi bak lôn tuan pike nyoe lakée meu'ah Pak KUA, kon protes droe. Saat nyoe penutupan acara nyoe. Tapi mudah-mudahan lôn tuan lakée lôn dak jeuet kon bék tôb. Acara nyang lagée nyoe bék tôb. Tapi meunyoe tôb sementara jeuet, ukeue buka lom. Bék sampai malam nyoe penutupan Muharram ukeue hana peugah lé. Geutanyoe beulagée leutak, bék sampai lagée leutak batu pertama di kuburan lah. Meunan lheueh seumiyueb peuduek batée di ratnoe, hana bangun-bangun lé, nyang keu nyan batée pembukaan dan terakhir. Jadi beulagée pembangunan mall, beupembangunan gedung-gedung mewah, leutak batu pertama dan berkelanjutan. Jadi malam nyoe penutup acara nyoe ilée, kon penutup acara untuk sabe-sabe. Hadirin yang berbahagia, singkat mantong malam nyoe. Geutanyoe nyoe taperingati Muharram, tahun baru Islam, nggih. Neukalon teuh uroe nyoe. Dit na antusias ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh, ureuëng Islam umumnya. Tapeugét acara memperingati Muharram, menyambut tahun baru droe. Tapi meunyoe menyambut tahun baru Januari, ci kiban kalon persiapan. Di kota-kota rayeuk, meusi di Jakarta, nyan sampai peugét malam nyan konser. Bak gob konser peugét. Peugét konser dangdut Rhoma Irama simalam beungoh. Mulai lheueh mugreb, mulai ju sampai duek meusapat bak lapangan ureuëng. Peuduek jeuem beuraya saboh. Alheuh nyan kalon mandum mata ateueh jeuem sampai peugét hitungan mundur. Hitungan mundur meusi 60 detik teuk, 60, 59, 58, 57, 56, 55, sampai selanjutnya. Watée karab meusapat jarom jeuem, bak preh jam 00, pergantian tahun Januari meusi buleuen jih. Meusi malam nyoe akhé daripada buleuen 12 tanggai 31 meusi. Teuk malam nyoe tamong tanggai 1. Ci neueu awaknyan duek kala ateueh jeuem sampai teungoh malam. Watée karab meusapat jarom jeuem BO teuk nyan ureuëng meutheun napa-napa bak peutheun. Ah, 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 oh, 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 oh. Lagée keuneuk habéh nyawöng. Meunan meusapat jarom jeuem seunang that até. Nyang na beudé cok beudé timbak watée menyambut tahun ba. Nyang hana beudé teut mercon. Cok. Nyang hana beudé cok mercon teut mercon. Nyang hana mercon malam nyan yub trompet malam tahun baru. Pom, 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 pom. Nyang ka meubudaya bak beudé. Yub trompet. Nyang hana trompet hana peue-peue toh geunteut-geunteut. Panggang eungkôt malam nyan. Panggang manok malam nyan. Teubiet tulisan macam-macam, Good New Year, selamat tahun baru. Galak that ureuëng tahun baru. Nyan meunyoe thon baru gob, ci eu thon baru tanyoe pura-pura hana teupeue dum. Ureuëng jih na takalon di Banda Aceh, peugét konser keudroe. Thon baru Islam, konser peugét. Kena ulama geujak tham lé ulama, beungéh keu ulama. Nyang geura beungéh keu ulama, ureuëng-ureuëng gampông beungéh keu ulama, pakon hana geutham, teuh geutham pih, hana soe peureumeun. Jadi bak ulama, yue jak, yue jak, yue jak, yue, kamoe na i likot. Jih na i likot, ulama ukeue. Beudumpeue buet ulama. Seolah-olah agama nyoe geujok lé Allah keu ulama sagai, keu ureuëng-ureuëng malém, keu teungku-teungku sagai agama. Nyang kon teungku hana peue-peue. Nyang meunan, nyang meunan kamoe phom ureuëng lawét nyoe. Saban. Cukup efek, efek. Saban lagée tanyoe uroe nyoe tajak bak beuet. Nyang ureuëng jak bak beuet bak dayah ci neukalon. Maka kheun lé watée peugah hormatan kepada aneuëk-aneuëk kamoe, kan geukheun lé Pak Wakée, aneuëk-aneuëk kamoe nyang ka neutem jak beuet nyoe. Aneuëk miet jak beuet, seolah-olah beuet nyan wajéb keu aneuëk miet. Yah ngon ma nyan hana wajéb lé. Maka ureuëng jak u meuseujid, ureuëng geupiléh lé Allah. Meusoe-soe ék jak u meuseujid. Meusti lagée ceurita bunoe na ceurita pak panitia keupada geuchik Adi sabe jamaah inoe. Peue kareuna toe kon? Kon kareuna toe, kareuna yakin panggilan Allah maka ék jak. Meusoe-soe ék jak u meuseujid. Ureuëng dari jaoh ék geujak u meuseujid, nyang sampéng meuseujid, watée maté iba lé gob geujak keudroe pih hanjeuet lé. Maka untuk jak meuseujid nyan ureuëng pilihan, ureuëng jak u dayah. Nyang aneuëk miet nyang ka geujak u dayah, nyang ka trok u dayah, nyan aneuëk miet nyan panggilan Allah, tamu istimewa Allah. Meusoe-soe ék jak u dayah. Meusoe-soe. Hana patéh. Maka na ureuëng chik geukheun bak aneuëk, "Hai nyak, ka duek aju bak dayah. Ici ka 7 thon bak dayah, mak, ék kuduek lé bak dayah." Alah, geukheun lé ma, "Ék na, ha, ék ka duek bak dayah. Ikah hana payah ka keureuja sapeue aneuëk. Lôn i rumoh kutagun bu, lôn i rumoh kuseumeurah, lôn i rumoh macam kupeubuet." Bèk lé nan deungoe. Putai. Pakai kacang ah. Ka. Geukheun lé ma, "Ilôn i rumoh kujak u blang, aneuëk ikah i dayah, inoe tapeureulée péng kujok, padum nyang ka peureulée ikah ka duek-duek sagai ka beuet i dayah." Nyang kheun ma, kan? Ya kan? Nyang takheun lé geutanyoe bak aneuëk, "Alah, peue payah bak ka duek i dayah." Ya. Meusi kheun lé aneuk, "Hai mak, aci neuduek droeneuh bak dayah 3 minggu, bah kuwoe lôn kupeubuet lôn i rumoh." Tacok teuk mai, tapeuduek bak dayah 3 minggu, nyan keu rab pintoe geureubang, teubiet rab pageue geurup. Geukheun lé yah, "Bak dayah han ék kaduek, ci balek sigoe ayah, neuduek droeneuh bak dayah inoe sibuleuen, bah kuwoe lôn gampông kumita péng." Nyan yah i teungku-teungku geupoh geuwoe. Meunyoe meunan, lagèe bunoe awai geuh. Jadi ka meulaén dong ni, lagèe phon. Duek tu, efek bau tu. Meunyoe meunan tinggai bak dayah nyoe kon mudah that. Nyang keuji ureueng nyang tinggai bak dayah ureueng pilihan Allah. Ha. Nyang potal. Otong sedekah, jok ju sedekah. Agak-agak ju. Aku tak jai kau kajok. Kulét kacang pun hai jok. Ukai lé, nyai jak ju droeneuh keunoe. Meunyoe meunan ci neukalon teuk, dubna ureueng galak keu tahun baru Islam. Uroe nyoe tanyoe ipeujeuôh dari Islam bacut-bacut. Budaya ka gadôh ata Islam. Malèe teuh até meu-Islam. Meunyoe kamoe agam malèe meumeuhi teungku. Itanyong lé ureueng, "Eh, teungku hai." Ah, teungku, meunyoe teungku, "Eh, teungku hai." Payah tabalek, "Ah, kaplak hai." Ya inong-inong meunyoe lagak bacut sôk pakaian, bajèe panyang, tutôp pakai aurat, meunyoe lewat, mungken na ijek lé ureueng, "Aduh, bau sorga." Padahai tanyoe hana peureulèe malèe, watèe kheun bai ci ceupet idong, "Aduh, bau sorga," tinggai tabalah tanyoe, "Ya, khieng kali bau neuraka." Budaya Islam ipeugadôh bacut-bacut, cara khanduri ureueng ci neukalon. Bak khanduri pesta uroe nyoe, jameun geuboh nan khanduri walimah. Khanduri ureueng meukawen, khanduri uroe nyoe iboh nan pesta. Ka gadôh biôh-biôh, watèe trok keunan peugöt pesta. Sampai trok bak ayat na ureueng meunari lagu-lagu India, uroe jih phon gob meunari linto ngon dara barô kalon, uroe nyoe ibalek ka dara-dara barô joget. Bacut-bacut peugadôh. Rumoh neukalon gadôh bacut-bacut. Jameun uroe jih lakèe meu'ah na phon-phon uroe jih lôn peuranjak dikeunoe daerah nyoe meunasah ampéh, meunasah geuchik adi. Bapak geuh nyan ba lôn tuan. Geupeuleumah rumoh-rumoh Aceh jameun na jingki-jingki yub moh lé mantong bah. Uroe nyoe taseutôt rumoh Aceh nyan, ban saboh Aceh, keucuali u Pidie tajak barô na rumoh-rumoh Aceh jameun tinggai. Bak tanyoe han tatueng lé rumoh Aceh nyan. Gadôh bacut-bacut. Alèh nyan gadôh bahasa bak tanyoe, bahasa-bahasa Aceh. Hana tu'oh lé uroe nyoe bahasa Aceh. Meunyoe kon ngon bahasa Indonesia. Dek, padum yum nyan? Enggak tahu. Apa bapak bilang? Yah kah sonan, mak aku. Pipa minyeuk nyan taculok ngon ijak u Jawa. Sikula i Blang Jrueng hanjeuet bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh. Aduh, nggak sanggup kita jilat. Aek tali, ha. Ipeugadôh kan bahasa gadôh, budaya, akhlak, adab ureueng Aceh gadôh. Ipeujaoh ureueng Aceh nyang peurtama, cara peujaoh ureueng Aceh ngon agama, ipeujaoh ureueng Aceh ngon ulama. Nabi geutanyoe nyoe malam nyoe taperingati Muharram. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Beliau tinggalkan tanah kelahirannya, beliau tinggalkan sanak keluarganya, beliau tinggalkan ureueng-ureueng yang tercinta, beliau tinggalkan ada tempat yang paling dicintai oleh Rasul. Andai kata kon ngon teumpat nyan Nabi han geugisa lé u Meukah nyan. Kenapa? Nabi diterima di Madinah. Apa tempat tersebut? Peue tempat yang terkenang-kenang Nabi, sehingga Nabi dari Madinah geugisa u Meukah? Itulah Ka'bah. Karena Ka'bah Nabi digisa lom, rindu Nabi kepada Ka'bah. Tapi pakon Nabi ilét di Meukah? Padahal banyak saudara-saudara beliau, le ureuëng-ureuëng yang pengaruh daripada keluarga beliau. Na Abu Talib, na Abdul Muttalib, ada pamannya. Tapi pakon Nabi geutanyoe ilét dari kota Mekah? Han itueng Nabi. Peue Nabi han itueng kon. Peue cit nyang han itueng, han itueng ajaran nyang geuba lé Nabi. Agama geuba Nabi, gara-gara agama geuba Nabi, ilét Nabi. Nyoe uroe nyoe ka troh i Aceh. Kon ureuëng han itueng gara-gara tapeugah agama ilét. Ahmad Dewi jameun gadôh sampoe inoe hat hana mupat kuburan, pakon? Peue han itueng Ahmad Dewi kon? Ahmad Dewi ureuëng ganteng. Ôk panyang, ureuëng lagée India. Lagak that Ahmad Dewi, kon ureuëng inong kamoe agam galak meukalon. Tapi kemana kuburan beliau? Hana meuho kuburan. Pakon? Karena agama yang beliau sampaikan. Aceh Timu na Teungku Daud Paneuk jameun daerah Bagok. Daud Paneuk gadôh gara-gara ba agama. Lub Daud Paneuk gadôh, meunyoe Daud Panyang awai lom icok. Meunyoe ba agama. Uroe nyoe cit neukalon, media sosial dijadikan tempat menghujatnya para ulama. Ikheun keu Abu macam-macam. Iyue bak Abu nyang lagée heuet nafsu jih. Neupreh-preh mantong lagée haba Abu Tumin. Ukeue Teungku ilét ulama. Han itueng teuh ba agama, pakon han cocok ngon nafsu jih. Cara ilét ukeue nyang macam-macam Teungku. Kon lé ilét meunan ramé-ramé, mungken meunyoe ilét meunan hase, iracon ulama-ulama, iracon teungku-teungku, neupreh akan troh nyang i Aceh. Tameulakée abéh bak Allah. Maka inilah yang terjadi pada Nabi tanyoe. Geuhijrah u Madinah Nabi, tapi ipreh Nabi di Madinah lé ureuëng. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe tacerita nyan malam nyoe brat. Nabi sampai geuplueng teungoh malam, geulôb lam guha, lam guha nyan sampai Abu Bakar icoh lé uleue. Teuta-eu bukét nyan, nyoe ureuëng na jak u Arab, cukôp panyang Nabi geuék ilét lam tarek uroe, antara uroe suum geudong-geudong. Nyan neukalon. Inilah bak agama. Uroe nyoe ipeugadôh tanyoe ngon agama, ipeugadôh, ipeujaoh tanyoe ngon teungku-teungku, ipeujaoh ngon ulama, ngon abu, ipeujaoh. Cit neukalon uroe nyoe budaya Islam. Nyoe tanyoe thon barô Islam. Pura-pura hana teupeue. Pura-pura hana teupeue. Nyoe lakée meu'ah, nyoe lakée meu'ah beurayeuk that. Cit neukalon, bak kantô bupati na teupeugét memperingati tahun baru Islam. Na teupeugét bak kantô bupati. Ka bèk lé, nyoe lôn kupeugah nyoe lôn, nyoe teungoh kupike nak teuh kuwoe lé. Bak kantô camat na ipeugét memperingati tahun baru Islam. Pura-pura hana teupeue. Kantô gubernur na ipeugét memperingati tahun baru Islam. Lôn tuan uroe nyan keunan na neueu bak TikTok, ipeuék lé gob, bèk na eu TikTok lôn, lôn hana. Ipeuék TikTok, lôn i Malaysia watèe nyan, sakét lôn. Padahai lôn hana peureulèe jak Malaysia. Amanah gurèe, na gurèe lôn tuan bak lôn beuet jameun geupeugah Malaysia jak, geutelepon gob geuyue ba jak tu Malaysia. Dalam suasana uroe raya lôn jak keudeh. Lôn kalon di Malaysia nyan ka trép ka. Lam rumoh sakét Malaysia nyan mandum ituléh, "Selamat Hari Raya, Selamat Hari Raya." Mandum tuléh "Selamat Hari Raya". Padahai ka padum trép ka uroe raya, tapi mantong "Selamat Hari Raya". Nyan dokto meureumpok, sabe-sabe dokto, "Assalamualaikum, Pak Dokter." Ya, ya, inong. Meureumpok nyang agam, "Assalamualaikum, Pak Dokter. Selamat Idul Fitri, Pak Dokter." Lam rumoh sakét nyan apai. Selamat Hari Raya. Nyan ban igob uroe raya. Bak tanyoe ban na kan dua uroe sagai uroe raya. Lheueh seumayang meunyoe na keureubeuen, nyang keu lheueh sie keureubeuen, habéh pajoh keureubeuen, habéh ju pura-pura hana teupeue lé uroe raya. Meunan cit Muharram cit neukalon. Nyang keu bak-bak dayah uroe nyoe nyang na teuingat-teuingat, bak dayah lagèe nyoe ka peugöt lomba-lomba menyambut Muharram. Dan lomba yang bermanfaat. Beutôi nyoe. Nyoe keu beujeuet keu contoh lakèe, nyoe lakèe meu'ah beurayeuk that, Muspika beujeuet keu contoh keu. Di kamoe ka hék peugah-peugah contoh bak dayah, tapi hana jeuet-jeuet keu contoh. Peugöt cit peugöt di kantor kecamatan, di kabupaten, peugöt lomba-lomba watèe menyambut tahun baru Islam. Lomba peue peugöt? Lomba azan. Nyang bermanfaat. Takalon teuk soe nyang leubeh gèt azan, soe su nyang leubeh gèt. Bila peureulèe tabi hadiah beuleu keu gobnyan, bi hadiah juara satu umrah, tiket umrah saboh. Tiket umrah pane meuhai that, 25 ka lewat. Na pet na nyang na travel lam kawan. 25, 26 ka lewat. Apa tiket sagai 26 juta, 30 juta, tajok péng ngai pajoh bubu deh. 30 juta. Sini kalian di Arab. Beberapa tahun nyang ka u likot, keunan sigoe awak Aceh nyang lomba, meunang lomba azan di Arab. Na deungoe? Aci neubuka bak HP, bak YouTube, neutuléh keumbali ureuëng Aceh nyang meurumpok lé juara dua lomba azan di Arab. Ibi péng lé peumeurintah Arab 3,4 miliar ijok péng. Nyang sigoe geuazan di Arab 3,4 ijok. Di Aceh nyoe ta-azan 3,4 boh anco meuseujid, han meurumpok péng dit nyan. Ci peugöt lomba azan. Aneuk-aneuk muda peugöt lomba azan. Soe nyang lagak su eunteuk bila peureulèe lheueh teumeung juara, ta-angkat menjadi muazin di masjid nyang lagèe nyan rupa, masjid kecamatan. Peuduek jih bak masjid kecamatan, tagaji jih kah sibuleuen 5 juta ongkoh azan. Soe han tem? Ia lagak su lam kawan, su lôn, meusinyoe contoh lôn peugah. Hayya 'alas shalah. Taeu nyang lagak su jih azan mugrib. Pakon tayue azan mugrib, ramé ureuëng deungoe. Taeu nyang lumboi dua kureueng bacut, isya tayue azan. Jih hayya 'alas shalah, isya. Nyang ka mulai udeb TV bak keudè, ka jareueng ureuëng deungoe teungoh jép kupi tu. Nyang hana lagak su jih suboh tayue azan. Nyan na soe deungoe. Pang pui ai keu ikheun keudroe na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Mai nyang deungoe kan ku imum tu dah. Nyang bak kulah. Geumeusu nunggu imum bak kulah. Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih ming bak jaroe tuwoe roh seuôt. Ka tuwoe ku. Icamah lom bak ming, mangku kheun lom. Busong imum bèk lé. Icamah lom ijih kan kheun lom beujeuet. Geumusong imum bèk bak ming kamu tu. Oh nya. Maka bawa gampông kali deungoe lé ureueng. Peugah lomba ya cing. Aci ulang kembali ya. Lomba Dalail Khairat nyang muda-muda. Peugah lomba Dalail. Uroe nyoe macam-macam dui irama Dalail. Nyoe jameun kan? Jameun uroe cit. Irama-irama awai dah. Petro bak kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidam. Irama jameun. Uroe nyoe ka canggih-canggih that tu. Peugöt kembali. Lomba Dalail Khairat. Alèh nyan tapeugöt lomba. Nyoe pak, lakèe meu'ah nyang ata lôn peugöt, lôn peugah nyoe neutuléh bacut. Peugöt lomba hafid Quran. Lomba hafai Quran. Jampu jih, bèk peugah aneuk miet mantong. Aneuk-aneuk muda, na ureueng tuha. Ikot mandum. Dari tingkat kanak-kanak, remaja, sampai ureueng tuha. Ci taeu, soe nyang jeuet hafai satu juz, kita kasih hadiah 1 juta rupiah. Dua juz, 2 juta, 30 juz, 30 juta. Kan hati kaya umrah tu. Oh, meunang aneuk miet, jok keu aneuk miet. Ureueng tuha meusaboh juz hanjeuet. Paki deungku puta tabi, tabi juz jeruk. Boh limo bumasam bacut bèk pakèk saka, ngak ciret, ngak bagah geuwoe bak Allah ju keudeh. Fatihah hanjeuet. Alham, alham. Juz jeruk hadiah. Peue lomba lom nunggu? Lomba ureueng inong, lomba Yasin Fadilah. Na daerah? Peugah lomba. Hana simat Yasin bak jaroe. Takalon teuk soe nyang paih baca Yasin. Alheuh nyan peue lomba? Lomba Samadiyah. Samadiyah. Ma Samadiyah jeuet peugah lomba, pakon han jeuet? Takalon soe nyang roh baca. Peue Fuadi, peue Fuadi geukheun. Iji Samadiyah nyoe, geutanyoe jeuet kadang-kadang gara-gara meuikot ngon gob, ya kan? Gara-gara meuikot gob, na ureuëng peuphon. Astaghfirullahalazim. Nyan kan na ureuëng peuphon. Aci neueu meunyoe na ureuëng laén sidroe laén. Itu astaghfirullah. Nyan kan tapreh lé peue halazim, peue halana. Meusti ureuëng ramé kheun halana, ka keu halana dia. Peugah lomba Samadiyah. Ureuëng inong teuh taeu soe beuserentak, igob watée ikheun lagu Indonesia Raya nan. Sare keudeh, meusigoe mandum. Na ureuëng iwoe ikeue tukang bak meunan. Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Hiduplah Indonesia Raya. Nyan irama beurôh. Anjik balek-balek irama. Aci neutéh balek sigoe lagu Indonesia Raya. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku, di sanalah aku berdiri jadi pandu ibuku. Nyan galom neutreun panggong, taipreh lé Kapolsek. Padahai lagu beutôi, irama salah. Kon irama nyang ka ditentukan. Hana, cit tapeugah nyan nyoe. Samadiyah, irama, beugöt. Peugah lomba. Alheuh nyan peue lomba lom tapeugah? Lomba tajhid manyét. Ka galom na. Cara seumanoe manyét, peugafan manyét, peutreun manyét lam kubu. Kiban cara, bék sampai iteh seumanoe manyét, ikheun bak manyét. Keudong neubot sapai bacut. Kiban neubot sapai keu nyang ka meuninggai. Geuuet manyét beurangkaho. Peugöt lomba tajhid manyét. Peugöt lomba cara peulôp manyét lam kubu. Bék dua uroe teuk ipeulôp manyét, iboh taloe, ipeutreun ngon kontrek. Kan le neueu lomba-lomba meunyoe taneuk peugah kan? Lomba sembahyang berjamaah. Kiban cara sembahyang berjamaah. Neueu na ureuëng teugeuleuh bajamaah, bak jamaah kadang-kadang teugeudong jareueng-jareueng. Saf tatuléh ideh, rapatkan saf. Tapi teugeudong hana meusaf-saf. Jareueng geudong, peulom geu-eu kipah angén, beutong kipah angén geudong. Geukheun keudeh lom su'uem that. Peugöt lomba. Ila lomba-lomba nyang harus peugöt. Lomba, mila peureulée aneuk miet dayah, lomba hafai matan sulam. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija wa hatta. Kan lomba nyan, lomba hafai alfiah. Alfon 1000, 1000 boh jihafai, jok péng 100 juta. Ya kan? Setuju kan? Kah setuju, Pak Camat keunoe nyang na setuju keu? Cit nyang teuka Pak Camat na setuju keu? Tanyoe kiban setuju cit nyambut dah. Nyan, dalam rangka memperingati tahun baru, ada apa dengan tahun baru Islam? Sebenarnya yang taperingati uroe nyoe 1 Muharram, ya kan? Pemerintah ka lagée nyan, dalam rangka tasambut tahun baru Islam 1 Muharram. Padahal peristiwa yang maha dahsyat, peristiwa yang luar biasa tersimpan geukeubah lé Allah kon bak 1 Muharram. Pajan cit? Bak Asyura, 10 Muharram. Nyoe mi, nyoe lôn peugah bak droeneuh, ikah ka im nyak, ikah jika deungoe peue tapeugah lôn, peugah bak ma keuh. Mi, neukalon ureuëng awai beupakiban antusias, pakiban galak ureuëng awai, pakiban cinta ureuëng awai terhadap buleuen-buleuen. Keu buleuen. Meusti buleuen ci neukalon, awai geuhafai nyan. Muharram, nyoe tahun baru, satu. Nyoe basa tanyoe Januari, Muharram, Safa. Habéh Safa, peubuet maruah droeneuh. Bék ka teuôt kah kutanyong bak ma keuh. Droeneuh pasti ban woe umrah ya, hana mungken ya. Meunyoe kon ban woe umrah, hana mungken. Lé Safa Marwah aju droeneuh. Nyan kan bak sa'i nyan. Ah, ci. Muharram, Safa, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Ya kan? Ramadan nyang beuet nyoe. Nyang beuet bunoe Ramadan. Lam Muharram. Lam Muharram meusapat Ramadan lam Muharram. Ha, Ramadan, artinya Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. 12 buleuen sithon. Uroe nyoe meunan buleuen ka tuwoe ureuëng. Nan buleuen ka tuwoe. Ureuëng awai supaya bék tuwoe keu buleuen Arab. Begitu antusias, begitu fanatik ureuëng-ureuëng awai, sampai teulahé aneuëk geuboh nan aneuëk ngon nan buleuen. Meusti lahé lam buleuen Muharram nyoe. Apa peristiwa Muharram? Hijrah Nabi, berangkat Nabi dari kota Mekah menuju Madinah. Ureuëng-ureuëng nyang seutôt Nabi dan Nabi nyang jak u Madinah nyan geuboh nan kaum Muhajirin. Ureuëng nyang hijrah. Lahé aneuëk lam buleuen nyoe geuboh nan Muhajir. Ya, ureuëng awai nyoe. Nyan si Muhajir lam Muharram lahé. Atau cit geuboh nan ju si Muharram. Na ureuëng Aceh nyang nan Muharram, nyan lam buleuen Muharram lahé. Meunyoe kon Muharram, Muhajir. Di Madinah na ureuëng nyang preh keudatangan Nabi. Awak Madinah watée troh Nabi jak dong binéh jalan mieu. Ramé-ramé geudong binéh jalan. Geutanyong bak ureuëng-ureuëng Meukah nyang ka awai trok keunan. Geutanyong bak ureuëng Meukah, hai, sabab di ureuëng Meukah nyan ka lheueh geuceurita akan troh sidroe Nabi, geujak ba agama meunoe-meunoe, pulan Nabi nyan. Sehingga ureuëng Madinah nyoe rindu geuh keu Nabi. Geutanyong bak ureuëng Meukah, "Wahai orang Meukah, kapan Nabi itu akan datang kemari? Pajan Nabi geujak keunoe?" Geuseuôt lé ureuëng Meukah nyan, "Neusaba ilée." Geutanyong lé ureuëng Madinah, "Kamoe saba sampai pajan?" Geuseuôt lé ureuëng Meukah, "Neusaba sampai trok." Nyang keuh pajan trok, nyang keuh neusaba, nyang keuh sampai kamoe pajan kamoe saba, nyang keuh sampai trok. Dudoe na aneuk miet teungoh meu'en-meu'en bak jalan, teungoh meu'en-meu'en, meutrok teuk Nabi. Nabi geujak ngon Abu Bakar, watée trok Nabi kalon teuk Nabi, lagak that Nabi, tari that Nabi. Iplueng aneuk-aneuk miet jak lapor bak ayah, lapor bak mak, "Ayah, ayah, mami, mami, bunda, ka ipat Nabi ka trok, lagak ureuëng jih." Geubeudôh ureuëng Madinah, geuteubiet ramé-ramé geujak dong binéh jalan, dong mubaréh, geucok reubana saboh-saboh, geupéh, geupreh Nabi. Nyan keuh dasar péh reubana dalam Islam. Sira geupéh nyan brum, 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 prik, prik. Nyan reubana kureueng gét bacut. Geumeulagu ureuëng Madinah. Apa nyanyi orang Madinah? Puta lagu ureuëng Madinah. Ah, ka beutôi ya, ka beutôi, ka, ka, ka. Geukheun lé ureuëng Madinah, "Tala'al badru alaina." Geutho lé ureuëng sampéng, "Alaina min saniyatil wada'i." Oh, di sampéng, "Wada'i." Apa tala'al badru? Telah terbitlah badrun, bulan purnama. Padahai kalimat buleuen sineuk lam kitab, na syamsun, matahari, kamarun, tapi kenapa tidak tala'al kamarun? Tapi kenapa tala'al badrun? Meunyoe kamar buleuen biasa, tapi badrun bulan purna. Watée trok Nabi lagée trok buleuen purna. Ah, sampai uroe nyoe jak peugah lé awaknyan watée trok linto. Watée trok linto bak rumoh dara barô, ban troh linto ka ngon payong kunéng. Beudôh awak meudalaé, beudôh dang mandum kheun lagu nyan, "Tala'al badru alaina," telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana taeu linto. Ban tapaleng ateueh linto payah tabalek, "Telah terbit bulan gerhana." Gerhana teuh linto. Oh, brat gerhana linto. Itam lagée moto tang. Kan keu masalah itam hana masalah, tapi bék sampai lagée kheun ureuëng Aceh, ka gasien bék beu-o, ka itam bék. Jarang gah awak ka. Ka gasien bèk beuo, ka itam bèk kuto, lheueh itam kulét bèk itam a. Peue ka thèe? Até. Meusapat, itam kulét, itam até, hana ileumèe, nyan model trok kheun deuh. Telah terbit bulan purnama, lhèe malam lintat linto, Teungku Imum icok lé Kapolres. Geutanyong lé Teungku Imum, "Ada apa dengan saya? Pakon neucok lôn?" DPO na bak gampông droeneuh, peugah lapor. Pap mé geulinto awak nyang teutap-teutap beurokon. Geuci-geuci icok. Malam nyan. Pak di poh 4, 5, poh 4 beungoh payah woe. Gara-gara woe linto limpap nyan. Ureueng tuha Madinah nyan uma antusias. Thala'al badru alaina. Geutôi lé ureueng sampéng, alaina min saniyatil wada'i, wada'i. Lagak-lagak su, nyang hana lagak su bak ujong geudong. Thala, nyan tapi-tapi tuha. Thala'al badru alaina. Geutôi lé ureueng tuha berarti alaina cit. Sehingga ureueng mandum kawöt-kawöt Nabi, nyang bak ureueng Madinah, akai ureueng Madinah göt that-that. Sampoe uroe nyoe göt that akai Madinah. Na droeneuh jak-jak umrah mi. Neujak. Hana péng nunggu, hana pakai péng. Neujok méuh mantong itong ju lé awaknyan. Meunyoe tapike ka hana pajan na, tanyoe ureueng Aceh pajan na, sabe hana. Ureueng Aceh nyoe cukup payah mengaku na. Geuwoe laôt tanyong na rezeki. Ah, na rezeki sagai teungku, 15 boh tong roh. Beureutoh buka teungku, 15 tong hana rezeki, kan geupreh lam bot-bot beumaté kan, nyan baru habéh rezeki. Tapi hana rezeki ureueng Aceh. Tapi hana péng. Teuntèe nyang peujeuet hana neujak-jak u Meukah, peujeuet hana neujak-jak u Arab. Lom na rezeki teungku, keudè ka dua boh pintoe beukat. Galom na rezeki. Watèe na péng, tamah taloe jaroe biôh. Watèe na péng, tamah taloe takue. Watèe na péng, trok bak taloe keuieng tamah laén. iPhone Pro Max. Hana inoe u Samalanga geujak. Hana barang inoe u Bireuen geujak. Jak mita iPhone nyan, beuyang nyan. Ultra, Samsung Ultra. Nyang ata 35 juta. HP ék na péng. Inong geuh Ultra pakèk gobnyan, iPhone na meudua boh sajan, Honda na meulhèe boh i rumoh, PCX na, alèh nyan potai kheun, MX na, nyang BMX. Pokok jih X, X ujong. Moto Avanza na i rumoh, keudè na, teuntèe nyang hana rezeki lom teungku. Hana rezeki. Gobnyan baru na rezeki, bri peugah pengumuman di meuseujid, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyang meunyoe geujak malaikat mawöt rumoh, geutanyong lé malaikat, "Kiban na jadèh kajak umrah kali nyoe?" "Haji-haji kujak," kheun. Nyang meunyoe trok malaikat mawöt, meunyoe trok ureueng laén, sabe hana rezeki. Kai lé. Watèe trok Nabi teungku, ureueng Madinah nyan kan geukawöt, nyang keujeuet kan ureueng Madinah nyan leumbut-leumbut. Aci neujak u Meukah mi, oh, ureueng Meukah sampoe uroe nyoe kreueh ureueng. Kreueh ureueng Meukah. Polisi-polisi yang ada di Meukah, kreueh polisi Meukah. Meunyoe taduek bak jalan, ijak polisi. Hajjah, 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 haji, haji. Tarik, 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 tarik. Idhot tanyoe, tarik, tarik. Artinya bèk taduek bak jalan, ipeugah, "Tarik, tarik, tarik." Nyang jangan bak jalan. Na ureueng Aceh bèk kheun, "Tarik, tarik." Geumat jaroe polisi meutarek di Arab ipoh geuh. Geupike gobnyan yue tarek polisi. Gobnyan hantom geudeungoe. Hajjah, haji, haji, tarik, tarik, tarik. Geumat geutarek polisi. Tapi ci neujak u Madinah. Di Madinah, hantom idhot tanyoe i Madinah. Polisi Madinah. Sam imat bak bahu, tunyok keudeh, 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 keudeh. Igusuk tanyoe, nyan ban Madinah leumbut. Nyang keujeuet Nabi geuhijrah, walaupun Mekah tempat kelahiran, tapi beliau iho geuminah u Madinah. Nyang keujeuet neu-eu tanyoe itong bak gob kadang-kadang. Ci neu-eu uroe nyoe. Trok Abdul Somad u Aceh. Abdul Somad i Pekanbaru, di teugeujak Abdul Somad u Aceh ngon Alphard yak tu. Awak gob. Tapi meunyoe awak droe teuh, ban trok Abdul Wahid ngon ambulan yak tu. Ya keke. Baik teuh jak ngon ambulan u rumoh lôn, tup-tup até. Bukai dah peubuet ka keunan. Abdul Somad nyoe hana iwoe bak hotel ipeuéh. Kawai lom. Abdul Wahid nyoe hana woe malam nyoe bak Kapolsek ipakai. Han tajang gurée ku tayo. Mi rumoh droe ku payah teungeut, peulom bak Kapolsek. Cit hana teungeut, dua malam na, dua malam han teungeut. Bukai dah peubuet ka keunan. Jadi tahun baru cit kalian taulang lom bak tahun baru. Peristiwa yang luar biasa terjadi di Asyura 10 Muharram. Peue peristiwa 10 Muharram? Meunyoe tacerita mandum han sép watée. Sép watée. Hajai cerita. Peristiwa na musibah lam buleuen nyan. Musibah keu ureuëng nyan musibah, tapi le peristiwa yang terlepas ureuëng daripada musibah nyan. Di juga di 10 Muharram. Maka talakée deungon taperingati Muharram kali nyoe, beugeubi lé Allah. Tanyoe nyang musibah beuterlepas daripada musibah. Lagée banjir neukalon, geubi banjir ka 6 buleuen ka u likot. Tapi sampai uroe nyoe teuh mantong musibah. Musibah watée banjir hana brat, brat musibah watée lheueh banjir. Watée banjir uroe nyoe cit ka meuhaju taplueng tinggai harta. Uroe nyoe musibah uroe nyoe na nyang éh di miyueb tenda bak preh-preh jadub. Jatah hidup. Barô iteubiet watée jati, jatah mati. Watée maté barô iteubiet péng. Keupeue péng lom ka maté? Lagée tanyoe mupok bak jalan, buam, iteubiet asuransi, dibayar 30, 40 juta. Tanyoe ka maté. Soe pajoh mah? Ah, keu saudara meunyoe na tinggai. Lagée kamoe ideh ipeuduek mi mundur, nyoe masjid, lagée masjid. Bak ulée masjid ipeugah huntara. Di sampéng masjid na kuburan. Meukeue-keue ngon kuburan ipeugah. Berarti hinan huntara, hunian sementara. Hai geuteulee geulok lam kubu, nyan huntap. Hunian tetap hana woe-woe lé ju. Maka Muharram nyoe cit neukalon teuk musibah. Ampeue laén meutamah thon. Tanpa terasa malam nyoe, tanyoe ka meutamah thon, umu meutamah. Ngon meutamah umu nyan, meutamah tanggong jaweueb di hadapan Allah. Apa yang kita pertanggungjawab? Saboh watée geutamah, siuroe meutamah umu, musibah geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Peue musibah, siuroe simalam meutamah umu geutanyoe, wajéb seumayang siuroe simalam limong boh, saboh watée tatinggai seumayang. Tasaja bak tatinggai. Geucap nan geutanyoe lé malaikat bak pintoe nuraka, geustempel, puam geustempel. Saboh watée tinggai seumayang. Saboh watée tatinggai seumayang, 40.000 thon payah tameulangu lam nuraka apui geupeugah lé Allah. Saboh watée. Siuroe simalam meutamah umu, limong boh watée wajéb seumayang. Limong goe hana taseumayang siuroe simalam. Meutamah treb payah tai. Meunyoe seumpat sithon dari Muharram nyang ka sampoe Muharram nyoe, boh droeneuh boh lôn. Umu tanyoe ka meutamah sithon. Aci neukali mi, siuroe limong boh watée, 10 uroe 50 boh watée wajéb seumayang. 10 uroe hana taseumayang, 50 boh watée tinggai seumayang. Sibuleuen mi, 150 boh watée tinggai seumayang. Sithon neukali keudroe na, jui lôn kalkulator ka maté. Ci neukalon, 10 buleuen mantong, sibuleuen 150 boh watée tinggai seumayang. Payah taéh lam nuraka peugah kèe hana teubiet lé dalam. Meunyoe sithon meutamah umu wajéb puasa, lom sibuleuen puasa barosa kôb jai tinggai, alasan macam-macam, tapeugah banjir barosa, tapeugah lé lang blang kôb jai. Ahli nyan gara-gara sithon perhitungan zakeuet akhir tahun, zakeuet awai hana abéh, tapi ka meutamah ngon zakeuet kali nyoe. Zakeuet uroe nyan ka tameukoh-koh ngon Tuhan, tapeugah koh keu pupuk, koh keu ongkoh meu, koh keu awak, tak ada koh lah, pokok jih ngon Tuhan tameukoh-koh. Kôb jai tinggai nyoe. Aneuk dia geuh awai nyan. Terkuta lom kabirah tinggai beuet dosa rayeuk. Itu nyang dipike ngon awak tinggai seumayang dosa rayeuk. Hana daya beuet dosa tu sabe-sabe mieu. Kôb jai dosa tanyoe tiep malam lalée deungon TikTok, lalée di empat bak pasar malam nyan. Lalée di tajak duek tajak jek kupi keudroe tinan, beuet inoe di teungku seumeubeuet ngon tameh meuseujid keudroe. Hei mieu, tinggai beuet, tinggai seumayang, tinggai puasa, gohlom keutamu pat takheun keu gob. Tacarot ulama, tacarot ureueng-ureueng malém hana bak buet ibadat dan meutamah dosa, lobak talakée meu'ah nyoe kon bak Allah, meunyoe geutem peumeu'ah. Nyang hablum minallah mudah hubungan ngon Allah, hubungan hablum minannas nyoe. Nyang ngon manusia payah that lakée idin bak manusia. Paki. Nyoe wak meutamah thon, nyang keujeuet lôn peugah lôn meutamah tanggong jaweueb. Umu meutamah, harta meutamah, bak harta dua macam geutanyoe di akhirat. Dari pane ho kaba geutanyoe. Dari pane, nyang bak dari pane na peue tapeugah. Hanya ho kaba geutanyoe, nyang bak ho taba lom. Harta geutanyoe, umu geutanyoe, ho kaba umu, umu pat ka habéh umu keuh bak jalan, lét habéh umu. Tiep malam tameukupi, taduek, tapeugah haba, ata nyang hana peureulée, tiep malam beuet hana tajak, nyan umu nyan geutanyoe ho kaba. Meutamah lom tanggong jaweueb, meutamah aneuk miet kadang. Dari thon nyang ka likot nyoe ka na aneuk miet, nyang meutamah aneuk miet. Nyang beureukan aneuk tu tujoh kadang ka lapan. Nyang sikureueng ka 10. Nyang 11 boh aneuk miet kadang kali nyoe meutamah 12, saboh klub main bola aneuk miet. Nyang meutamah aneuk miet, hai, tatanggong jaweueb pulang meutamah mai. Mak aneuk miet nyang ka na, oh, ka lagée Indomie maté kompor. Keriting, oh, seumiké ka tatamah laén lom. Ata nyang teupat bacut lagée mihun. Oh. Meunyoe meunan nyan, nyan ka musibah ni keu geutanyoe. Musibah. Nyan keuh jeuet meutamah umu tanpa terasa, cit neukalon tanpa terasa. Umu tanyoe meutamah peue meukureueng lé, nyang beutôi cit jaweueb teuh. Meukureueng pane meutamah. Meusti tanyoe ka lheueh geujatah lé Allah Taala. Itanyoe kan lam kandongan mak teuka lheueh geutuléh lé Allah nyan kan. 40 uroe tanyoe segumpal darah, segumpal daging, ngaleh nyan 40 uroe segumpal daging, ngaleh nyan segumpal nyang dari segumpal mani phon ilée. Segumpal mani, segumpal darah, segumpal daging. 120 uroe nyan geupruh roh lé malaikat. Teuh geupruh roh nyan geutuléh bak tanyoe peuet macam. Peue geutuléh peuet macam? Langkah basa Aceh, perjalanan udeb, langkah, rezeki, peuteumuon, mawöt. Ya, neukalon langkah, rezeki, peuteumuon, mawöt. Maté tanyoe. Nyan jatah umu tanyoe ka lheueh. Ikah 60 kheun Tuhan umu. Udeb aju nibong 60. Berarti sab. Tanyoe kan hitungan mundur. Hitungan mundur. Siap, maken uroe umu tanyoe kureueng, kureueng. Meusti barokon tanyoe 60. Ha, 60, jujok umu 60. Ha, ada nyang tapeuhabéh tu umu nyan. 59, 58, 57, 56, 55, 54. Sehingga trok bak 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kembali ke laptop. Kembali lam tanoh, habéh umu. Umu nyang ka lheueh tapakai nyan ka habéh, ka hitungan mundur. Meunyoe taseutôt Nabi, Nabi tanyoe, umu Nabi tanyoe 63 thon na nyang peugah leubeh 4 uroe. Umu Nabi 63 jeuet takheun, ya kan? Nyan lakée meu'ah, Abu, ureuëng syik lôn tuan, nyoe lakée meu'ah. Kadang roh meutunyok uneun-uneun wie meulaku tamat mi paék tapeupah paih sabe kan. Cit kalon. Nyan peulom nyoe ilhok bak HP, cit balek, dia tatunyok ngon uneun, roh rakwi deuh. Dia tatunyok rakwi nyan baru meuneun. Ilong na watée lôn beuet ngon Abu tanyoe, Abu Manat. Bak lôn beuet jaroe meunoe, i kamera lé ureuëng. Dudoe komen lé ureuëng ipeugah, "Ka eungku Wahid, ngon jaroe wie geutunyok Abu." Padahai lôn jaroe uneun, deuh bak HP. Mangkam bangai that jih cara nonton HP. Nyan meunyoe taba lam bioskop jih sampai habéh keu filem-filem hana iwoe. Nyan duek bangai, duek nyai nonton hana itu. Bukai lé. Cit neukalon mi, umu tanyoe nyang ka lheueh geubi lé Allah Taala. Meunyoe umu 63 taseutôt Nabi. Nyan lakée meu'ah ureuëng syik lôn tuan nyang na umu 62, 62, sithon teuk udeb. Meusti taseutôt lagée na nyang 62 ka sithon teuk kan? Man meunyoe nyang 63 geubi, tinggai pabeh-pabeh watée dua malam teuk. Nyoe dakwah terakhir malam. Angkai neuwoe inoe pajoh mimi, ju mimi udeueng punya awak je ju. Hana treb lé dakwah terakhir. Ukeue neumeungoe lé. Ya. Meunyoe nyang 63, meusti jatah 63, tinggai 4 uroe sagai. Meunyoe paih malam nyoe 63, seutôt Nabi 63 leubeh 4 uroe. 4 uroe teuk sagai. Hana teumeu lé mi peugah merdeka, merdeka cok ju awaknyan tanyoe ka tawoe keudeh blah radeh. Nyan, nyoe tanpa terasa, umu tanyoe habéh, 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 oh, tu. Ka, peue peristiwa taulang lom bak 10 Muharram Asyura. Cit neu. Rupanya bak 10 Muharram nyoe geusunatkan puasa, kan? Puasa 10 Muharram. Yahudi puasa 10 Muharram. Maka na pendapat ulama bék siuroe tok tapuasa, meuhi that acara puasa awaknyan, meuhi saban that rambut, yue tamah Tasyu'a siuroe, uroe keu-9, Tasyu'a 9, Asyara 10, yue puasa dua uroe. Na lom nyang berpendapat ulama sampai lhée uroe ju, ata sunat, lhée sunat, biasa lhée-lhée geu ureuëng rhah aki bak geuti seumayang, rhah jaroe lhée geu, lhée uroe ju. Tasyu'a, Asyura, tamah 10 siuroe teuk. Ka. Sampai dalam kitab, ya, nyoe ka meuhi tuwoe bacut sang lam kitab Irsyadul Ibad. Lam Irsyadul Ibad nyoe bék salah lôn tuan, meutuléh lam kitab nyan, buleuen bak 10 Muharram nyoe, kon ureuëng ipuasa, binatang ipuasa. Binatang ipuasa, nyan binatang-binatang buas, rimueng, hai pajoh. Nyan meunyoe 10 Muharram neudang ikoe rimueng, neukheun bak rimueng, "Pajoh lôn, pajoh lôn." Soe rimueng, puasa, puasa. Sampai trok geupeugah lam kitab nyan trok bak sidom, nyan sidom hai pajoh makanan lam Asyura. Nyan geupeugah lam kitab. Tapi keu buet roh hana tapeurati nyan. Jadi binatang pun berpuasa di 10 Muharram. Peue kelebihan 10 Muharram? Meutuléh lam kitab I'anatut Talibin. Alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. Geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Apa peristiwa Nabi Adam sehingga geutaubat Nabi Adam? Nabi Adam nyoe ka lheueh tadeungoe cerita nyoe, tapi lôn ulang kembali untuk takeunang sejarah awai. Nabi Adam lheueh geupeugét lam syeuruga lé Allah, geupeugét Siti Hawa, geupeuduek lam syeuruga, na iblih-iblih. Bék sampai malam nyoe tanyong, "Soe awai na syeuruga Teungku ngon Siti Hawa?" Nyan kon urusan lôn. Lôn peugah sagai. Keupeue na tanyong nyan droeneuh ata-ata na jih neudeungoe sagai. Ka? Watée geupeuduek lam syeuruga, Allah neukheun bak Nabi Adam Siti Hawa, "Adam." "Na lôn, ya Allah." "Na bak kayée lam syeuruga. Nyoe bak kayée nyoe Adam, wala taqraba hazihis syajarah fatakuna minadh dhalimin. Adam, wala taqraba hazihis syajarah. Jangan engkau hampiri pohon kayu ini. Bék kapeutô droe keu bak kayée nyoe, na kadeungoe meunyoe basa tanyoe. Meunyoe roh kapajoh Adam, fatakuna minadh dhalimin. Kamu itu zalim, Adam." "Siap, ya Allah." Rupanya hari demi hari berlalu, minggu berganti, tahun pun silih menjelang, meunyoe basa geutanyoe. Rupanya ibeudôh Iblih deungoe. Irayu Nabi Adam, yue pajoh boh khuldi. Geuseuôt lé Nabi Adam, "Wahai Iblih, Allah geutham." Irayu Siti Hawa, Siti Hawa pih hana geupajoh boh khuldi. Akhirnya ipeugah bak uleue. Ibeudôh uleue jak pot boh khuldi nyan. Icok ijok keu Siti Hawa, mantong ro geutah boh kayée khuldi nyan, mantong ro geutah, meutijoh-tijoh geutah. Geucok lé Siti Hawa, geujok keu Nabi Adam. Iyue pajoh lé Iblih, pajoh. Ban lhée meunyoe basa tanyoe meuramah. Uleue meuramah, Nabi Adam meuramah basa tanyoe. Nabi Adam meuramah, Siti Hawa meuramah. Watée lheueh geupajoh meusangkot boh khuldi bak takue Nabi Adam sibuleuen. Sibuleuen meusangkot. Meukeumat inoe. Sibuleuen nyan Nabi Adam hanjeuet pajoh makanan, hanjeuet jieb ié Nabi Adam. Maka nyoe keuh hikmah puasa sibuleuen. Pakon geuyue puasa, geuyue theun deuk, geuyue theun grah sibuleuen, boh khuldi meusangkot bak reukong Nabi Adam sibuleuen. Untông mi, sibuleuen meusangkot, meunyoe meusangkot sithon, keumah. Satu. Dudoe geutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, keupeue kapajoh?" Nabi Adam geukheun, "Siti Hawa jok." Geutanyong lé Allah Taala, "Hai Siti Hawa, keupeue kajok keu Adam?" Geujaweueb lé Siti Hawa, "Ijok lé uleue." Sampoe dudoe geutanyong bak uleue lé Allah, "Keupeue kajok keu Hawa?" Ijaweueb lé uleue, "Iblih yue." Nyang keujeuet bahasa tanyoe teuka meusambong-sambong nan lagée buet jén ék u langét geuh keunan. Nyang keujeuet ureuëng awai nyan hana dupat salah. Geutanyong bak aneuëk miet, "Pakon kaklik hai aneuëk miet?" Iseuôt aneuëk miet, "Ilong sakét pruet, ilong hai po." Tanyong bak pruet, "Pakon sakét ikah pruet?" "Ilong deuk hai po, bu hana masak." Tanyong bak bu, "Pakon bu ikah meuntah?" Ijaweueb lé bu, "Ilong apui han hu alah hai po." Tanyong bak apui, "Pakon han hu hai apui?" "Kayée bulut ilong hai po." "Pakon bulut ikah kayée?" "Ujeuen rhah ilong hai po." "Pakon ka rhah ikah ujeuen?" "Cangguek lakée." "Pakon ka lakée ikah cangguek?" Si manok patuek ilôn hai po. Peusialah gob tabe-tabe. Tanyong bak manok, pakon ka patuek, ilôn siwah tak ilôn hai po. Geutanyong bak siwah keupeue ka tak, galak-galak kutak sigoe. Nyan kok ujong galak-galak kutak sigoe. Nyoe keuh lagèe nyang meusambong-sambong buet salah. Maka neukheun lé Allah Taala bak Nabi Adam, Nabi Adam ka meukeumat boh khuldi, geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, ikah watèe kacok boh kayèe nyan meugeutah rhot geutah meutijoh-tijoh, nyan droe kheueh meunyoe basa tanyoe, dan ubena ureueng inong lam donya akan ro darah lagèe meugeutah boh kayèe nyoe meutijoh-tijoh. Nyan keuh jeuet bak ureueng inong na haid." Nya, jadi pakon meuhé tanyoe ureueng inong ureueng agam hana ro hé, Siti Hawa rupanya bak dasar Siti Hawa cok boh kayèe meugeutah. Nyang keuh jeuet lagèe ro geutah meunan geutanyoe ureueng inong trok-trok bak watèe kai teubiet hé. Siti Hawa geutanyong keupeue ka jok, ijok lé uleue. Geutanyong lé Allah, "Hai uleue keupeue ka jok?" Ijok lé. Maka geukheun lé Allah, "Ikah uleue gara-gara ka jok kah meuramah gob, meunyoe meunan udép kah lam donya meu-eu-meu-eu." Geupinah aki uleue, uleue awai na aki jih. Payah jak ngon pruet, nyang meuseuk-meuseuk udép keu lam donya kheun Allah Taala, dan kah akan jipoh lé manusia bak ulèe, karena uleue ipot ngon ulèe, basa neucok ngon abah. Nyan kah asai teumeung manusia bak ulèe ipoh. Nyang keuh jeuet ureueng poh uleue bak ulèe geupoh. Karena jareueng that ureueng poh uleue bak iku geupoh. Asai teungoh geupoh keuh nyan bak ulèe, bak ulèe kapoh, bak ulèe, bak ulèe. Nyang keuh jeuet ipoh lé uleue bak ulèe sabe lé uleue. Geutanyong bak Iblih, Iblih nyan jih ka galak-galak kutak sigoe. Nyang keuh jeuet mandum geucok ju Nabi Adam, Siti Hawa, uleue-uleue, Iblih-iblih geupeugöt donya lé Allah. Nyoe hikmah. Na donya geucok geupeutreun keunoe u donya. Di Iblih geupeutreun u donya. Watèe ka geupeugöt donya lé Allah Taala, geupeutreun keunoe donya. Nabi Adam meunan treun u donya, nan teupeue buet Nabi Adam phon. Nabi Adam meunan treun klik Nabi Adam. Bahasa Pidie mau. Meunan geutreun Nabi Adam geuklik ju ôn, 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 kon siuroe, kon 3 minggu, kon sibuleuen. Na nyang peugah rabbé 300 thon Nabi Adam klik sabe. Ya, lheueh klik Nabi Adam 300 thon. Bacut ureueng 300 thon klik sabe-sabe Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam iteubiet, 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 ro ie mata ijak ilé, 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 timoh bak kayèe. Dua macam bak kayèe, timoh bak ie mata Nabi Adam. Yang pertama, pohon kayu manis, kulét manéh. Yang kedua, bungong lawang kléng. Bunga lawang yang hitam sekali, Bu. Hai lawang kléng. Nyang keuh jeuet bunga lawang kléng ngon kulét manéh kan tatiek lam ie lam, ho tiek lam kuah bak ie mata jeuet. Mah nyan teubiet ie mata ka teungku, geulawa lam kuah, beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lam kléng. Rupanya binatang ka geupeugah lé Allah, ibeudôh binatang ijak jieb ie mata Nabi Adam. Teujieb ie mata Nabi Adam. Uma cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Maméh ie mata Nabi Adam. Binatang, sabe-sabe binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Heh, mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam. Malée Nabi Adam. Malée keudroe geumalée Nabi Adam. Geulapor bak Allah. Karena watée nyan gohlom na Kapolsek. Hana pat lapor. Kapolsek gohlom na, Danramil gohlom na, ya. Awak nyoe kon ban ni, awak nyan na. Ban that awak nyan na. Man pajan ban ku hai seulama na tanyoe. Ini hana tanyoe, peue keupeue na Kapolsek, songkat mat. Peue Kapolsek mat. Rupanya Nabi Adam malée geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam?" "Oh, ya Allah, binatang, ya Allah." "Ada apa dengan binatang?" "Binatang ijek lôn, ya Allah, ipeugah ie mata lôn, ya Allah, mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, bak lôn mangat. Bak lôn leubeh mangat, hai Adam, leubeh leumak, leubeh maméh ie mata gata nyan nyang na bak lôn di sisi lôn," kata Allah. Apa artinya? Leubeh geurindu lé Allah air mata orang yang menangis teringat kepada dosa. Nyang keu jeuet rupanya ie mata geupeugah keulebihan lé Allah ngon peuampôh dosa. Cit na padum boh ie lam donya nyang paleng gét. Nyang peurtama ie nyang paleng gét, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Pernah Nabi tanyoe watée ureuëng muprang ka abéh grah, watée nyan hana ie di Arab nyan. Nabi neupeugah jaroe bunoe. Watée neupeugah jaroe dari ceulah-ceulah jaroe Nabi teubiet ie teungku. Rupanya ureuëng meureupah-reupah jak jieb ie nyan. Ubena ureuëng puas mandum jieb ie. Nyan keuh ié nyang paleng gét lam donya nyang jiteubiet bak jaroe Nabi Muhammad. Satu. Nyang keudua, ié nyang paleng gét lam donya, ié nyang jiteubiet bak gaki Nabi. Nabi tah, Nabi Muhammad? Kon. Nabi tah, Nabi Ismail. Watée Siti Hajar geuplueng antara Safa dan Marwah, geubulak-balek, geubulak-balek, rupanya Ismail geukeubah. Bak meuglung-meuglung Nabi Ismail, geutreun malaikat geucok tungkat, puam, geutôb. Bak ujong gaki Nabi Ismail teungoh meuglung. Bum, beureutoh ié, bum, jiteubiet. Geukalon lé Siti Hajar. Sira geuplueng geukalon ié jiteubiet, jipo ié. Geuhafai lé Siti Hajar, "Zam-zam, zam-zam, zam-zam." Meunyoe basa tanyoe, "Kumpul, kumpul." Basa Aceh, "Meutamon, meutamon, meutamon." Nyang keu jeuet-jeuet keumon. Adak meunyoe hana geukheun nyan seucara adat, jeuet laôt di kota Meukah nyan lam mandum. Sehingga jeuet keumon. Nyan keuh ié nyang paleng gét, ié Zam-Zam. Nyan hana habéh-habéh ié nyan sampoe kiamat donya. Meuploh juta ureuëng jak cok, tapi jipo ié lam mon ngon aneuëk beudé aka peuet tujoh leubeh teuga ipo ié Zam-Zam. Nyang keujeuet hana thon-thon neukalon icok lé ureuëng imanoe, ipajoh, ijép lé ureuëng ipuwoe u nanggroe, tapi han abéh-abéh ié Zam, dan itu air yang paling steril di dunia. Ié nyang paleng gleh di dunia nyan keuh ié Zam-Zam. Meusti lagée beureukai peugah ié Aqua, air terbersih, ipeugah ié Aqua. Ternyata baroesa dibuktikan lé KDM, ipeugah air Aqua adalah air dari mata air. Ternyata ban diperiksa bukan dari mata air, tapi yang beutôi dari air mata. Rupanya ié mon bo. Ié mon bo ibo nyan ipeugah dari mata air pegunungan. Rupanya baroesa jih ban-ban padum buleuen ka u likot dibongkar lé KDM, Kang Dedi Mulyadi, Gubernur Jawa Barat. Rupanya ban ijak bak pabrik Aqua, ié mon bo ijok dia. Nyang keujeuet nyoe ié nyoe, meuneu malam nyoe cukôp gleh ié nyoe, nyoe cicok nyoe keubah ié nyoe, nyan nam padum thon keubah itreun lon ku. Teutap meulon. Han gleh dah. Tapi ié Zam-Zam cicok pasoe lam kaca keubah. 50 thon neutre keubah meunyoe na umu panyang. Neu lagée that ié Zam-Zam han beurubah rasa, han beurubah warna. Berarti air tersteril di dunia. Padum boh ka ié gét? Dua. Yang pertama, ié bak jaroe Nabi. Yang kedua, ié bak gaki Nabi. Yang keulhée, ié nyang paleng gét adalah ié nyang jiteubiet bak mata umat Nabi Muhammad. Keujeuet teutaklik tanyoe peue tai teubiet. Ié mata, pakon han teubiet minyeuk? Rupanya ngon peuleuen apui kon minyeuk. Watée sambui bak tanyoe nyoe ngon minyeuk ureuëng nyan isiram. Ngon ié isiram. Rupanya leuen apui ngon ié. Rupanya watée taklik iteubiet ié lam mata nyoe. Keupeue? Ngon peuleuen apui. Apui tah? Apui nuraka. Nyang keujeuet para ulama geuklik teungoh malam. Nyan nyang payah, teuingat keu desya beuteuklik, nyan na peudeuh ateueh hareuta tanyoe. Keucuali péng ujong nyan, meusti lagée awak peugah sinetron teuingat nyan, ya air mata buaya, ya kan? Tapi air mata pak ayah, payah teubiet. Nyan tabu ayah. Aci woe eunteuk, nyoe habéh dakwah malam nyoe. Hai. Habéh dakwah nyoe woe ju eunteuk, nyang golom seumayang Isya, seumayang Isya. Popo sa, bék kon kah awak dayah peugah mak teuh. Woe, meunan woe mi, lheueh neuseumayang Isya, posa, peuleuen lampu, neupeuleuen lampu, neuduek ngon lakoe neuh, lakoe neuh duek ikeue, droeneuh likot, neutes meu-10 menit. Neuingat keu desya beuteuklik. Reutak tanyoe, teuklik. Pajan, reutak tanyoe teuingat keu desya, kon teuklik jikhem teuh. Ban geuduek lakoe keu sa geutikui geuingat keu desya. Geutanyong lé peurumoh likot, "Keupeue neukhém?" Beutôi lakoe kiban teukhém. Watée tameucewek dua keunan rubah tangen lam blang. Watée rubah lam blang, watée geutab timba rubah. I peurumoh likot geusambong jeuet. Geubalek lakoe geutanyoe, "Man peue takhém gata-gata?" Geusoe lé peurumoh, ya, keu watée rubah nyan kan. Ilôn ka até-até ngrek, ku iran ka laék keubeue. Item. Beutingat, beurôk ie mata, beutalapor bak Allah, "Ya Allah, le that desya lôn, ya Allah. Umu ku 45, ya Allah. Ya Allah, dan ku kubuka aurat dalam udép ku, ya Allah. Nyoe lawét nyoe barô na sadar ku ka kusok-sok jilbab, ya Allah. Bagi, ya Allah, sineuk ôk deuh, ya Allah, dan ku payah kuteun apui nuraka, ya Allah. Sineuk iteubiet ôk lam seumayang, bateue seumayang. Teuma meureukat, ya Allah, seulama ku rebonding hana kusok-sok jilbab. Oh Tuhan, ya Allah. Desya ku ngon ureueng chik, ya Allah, dan ku dum na susah ureueng chik lôn, ya. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan, ya Allah. Watèe geupeulahé lôn u donya, operasi geuplah pruet, ya Allah. Pruet gobnyan geuplah geupeulahé lôn, ya Allah, geupeuseunang lôn, geupeuseulamat lôn, ya Allah, pruet geuh geuplah, ilôn gohlom pernah kuplah pruet kupeuseulamat gobnyan, ya Allah. Sikureueng buleuen lam kandongan, lheueh nyan geupeulara lôn, ya Allah, geubri susu, ya Allah. Lheueh nyan desya lôn ngon ayah ku, ya Allah, dan ku ayah lôn lé peue-peue kukheun bak keu ayah. Nyang keuji kah sabe ka peugah-peugah, surga itu di bawah telapak kaki. Nyoe malam nyoe kupeugah bak kah, syurga yub telapak kaki ma, teutapi beukateupeue nyan syurga nyan mantong meukunci. Aneuk kunci syurga na ka teupat. Pane bak mak, mak syurga bak nyan, aneuk gunci bak yah geuh. Bèk anggap remeh kamoe yah geuh. Berbakti ke ibu saja, ayah hana. Nyan gèt ngon ma keuh meureumpok syurga, tapi kah hana kunci, nyan jeuet keu lôn, jeuet keu lôn. Maka berbakti leubeh utama meunoe mi, meusti tanyoe berbakti kan? Meusti neukeureuja na péng, meusti na péng. Nyan meunyoe neubloe bajèe, neubloe bajèe beuleubeh lagak keu ma. Keu ma. Nyan jok ilèe phôn keu ma, keu ma. Tapi beukateupeue, meusti lakèe doa leubeh utama kan daripada ka lakèe bak mak keu bak yah keu ilèe. Nyan, leubeh mustajabah doa yah. Nyan hana ureueng peugah, cit kadang lah babi nyang teuh peugah deh. Nyang keumadan nyoe kupeugah lom. Tak kateupeue keuleubehan. Meunyoe doa leubeh gèt bak yah keuh, tapi jareueng nyoe, hai bak mak kan hana gèt, bèk salah muphom. Bak mak gèt, tapi leubeh mustajabah doa seorang ayah. Kalau berbakti leubeh utama keu mak. Meusti kawoe, kapuwoe makanan nyan leubeh utama kajok keu mak ilèe, baru kajok keu yah. Meusti kabloe beuleubeh lagak nyan keu mak keuh, tapi meunyoe doa teungku leubeh utama bak yah keuh nyang meudoa. Meusti keuneuk jak beuet, nyan yue geusu bak ulèe yah, "Ayah, lôn meudoa keu lôn beumalem, ayah." Ikah kan bak mak keuh peuet-peuet gak kacau. Ata yah, ya ban. Yah geupreh bak kèe sipèng saja-saja. Lampah lam kulah aku geuluwang. Nyan, han ka patéh kadang nyang lam ai. Droe keuh meunyoe ata lôn peugah nyan, hana yakin. Meudroe na hana yakin. Han patéh nyang bak abu. Nyan ni keuleubehan. Nyoe meunan hadirin yang berbahagia. Ci meungadu ata nyang teuga keu Allah, "Ya Allah, desya lôn ngon ureueng chik, desya ngon ayah ku, ya Allah. Desya, ya Allah, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet desya raya. Ubena gadih ku ka, ya Allah, nyoe ureueng nyan gadih ku nyoe ka meunan ka peuet boh aneuk miet, ya Allah." Hana kujak beuet, ya Allah, dayah sampéng rumoh, ya Allah, meusigoe hana kujak u dayah nyang na watèe khanduri uroe nyan geuundang lé umi nyang keunyang kujak sigoe. Lé kupoto-poto sampéng noh hana kujak lé. Lapor bak Allah. Ya Allah, desya lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, berternak suami, ya Allah. Berternak suami. Nan tu'oh berternak? Teumeunak. Iji meunyoe teumeunak nyan sigoe, nyan teunak nyan sigoe. Meunyoe ka lheueh goe berternak keuh. Lagèe ureueng peulara manok, meunyoe saboh geukheun memelihara ayam. Meunyoe ka lheueh kub jai ka geukheun berternak ayam. Meunyoe lakoe sigoe sagai, nyak lét ma neujak lé. Nyan berarti teumeunak. Meunyoe ka sabe-sabe, sai woe lakoe-lakoe bangai, lakoe tinggi-tinggi, meugom bangai. Nyan ka berternak. Ah, meunyoe meunan ie mata nyan brum rôk ie mata nyan. Nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Ya, leubeh-leubeh malam Asyura, malam 10 Muharram, talakée amphon. Brum rôk ie mata geutampong lé malaikat. Nyoe ie mata nyoe geucok geupeuek singoh lam nuraka. Brum geupreuk. Ateueh soe geupreuk? Ateueh ureueng po nyang klik barokon lam donya. Geupleuk, geukeunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Leupie apui nura, nyan meunyoe na klik nyan, tapi pat takue. Meunyoe reutak nyoe pat takue. Na ureueng inong geuklik, lagèe-lagèe malam uroe raya, ubé raya klik. Ureueng gampông nyoe, ureueng nibong. Raya klik. Geudang-geudang maleue klik. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Geuchik payah jak malam nyan. Poh 3 malam geuchik Adi di rumoh. Lagèe nyang ka lôn meuteungeut, tapi payah jak lagèe nyan ukuran. Geugeudang-geudang maleue. Lakoe paléh. Taloe takue akai geupeubloe inong laén geubah. Ha. Nyang awak peugah TikTok, bentang nyan mantong akoh, ha. Itu nak lôn lé peugah gadôh peugah lucu. Nyang meunan, 10 Muharram, ci neueu. Nabi Adam geuklik. Sehingga Nabi Adam geujak geubeurangkat, Nabi Adam geujak sampai troh yoh Meukah. Trok bak saboh padang sampai meureumpok lom ngon Siti Hawa, geuboh nan Padang Arafah. Nabi Adam sampai geuék ateueh bukét nyang beunama Jabal Rahmah. Bak babah Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana, wahai Tuhan kami, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Kheun Nabi Adam. Pakon? Allah ka geupeuingat awai kheun, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Bèk kapeutoe droe keu bak kayèe nyoe. "Fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe kapajoh zalim. Nyang keujeuet Nabi Adam geumaku, "Rabbana zalamna." Kamoe ka zalim, ya Allah. Pengakuan Nabi Adam karena geupajoh nyang geularang lé Allah. Ka. Iblih meunan treun u donya nan tuho jak phon Iblih. U laôt. Meunan treun u donya geupeutreun Iblih u laôt ijak. Nyoe bèk salah deungoe. Bèk sampoe teuk na lakoe nyang jak u laôt, teuwoe peugah bak lakoe, "Kayue Iblih lôn." Tanyong lom, "Na kapuwoe eungkôt Iblih?" Geutanyong lakoe, "Peue kheun-kheun keu Iblih, soe kheun?" Geupeugah lé Teungku Wahid. Nyang jak u laôt Iblih nyan. Nyang keu nyan salah, bak ikoh-koh meunan keu salah. Adak haba, haba abu keu nyan. Ureueng peutrok pane na. Ijih ureueng kan, ha, payah dak jujur ureueng, ya, pulang ke haba. Bak koh-koh haba, haba hantom pernah jih, haba tetap leubeh jih, hana meutahan hantom peutong kureueng. Bak peuleubeh haba. Rupanya Iblih jak u laôt, ipeugah bak eungkôt, kon jak keumawé eungkôt. Kon jak manoe laôt. Ipeugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka keunong kutok bak Allah. Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka zalim. Nabi Adam pulan, pulan, pulan." Jak peugah lé Iblih bak eungkôt. Di eungkôt watèe ideungoe Teungku ipeugah ju bak eungkôt laén. Eungkôt laén peugah bak eungkôt laén, meusambong-sambong teuk. Bagah that ju meunyebar informasi bak grup ibagi. Na grup WA droe, WA eungkôt. Ban saboh laôt geupeugah-peugah keu Nabi Adam. Jadi watèe nyan eungkôt na lidah, na lidah eungkôt. Karena eungkôt nyoe ka meupeugah-peugah, meupeugah-peugah, peugah-peugah bak sabe-sabe eungkôt peugah keusalahan Nabi Adam, dudoe Allah Taala geucok eungkôt geutarek lidah. Suap, geucabot, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Pakon binatang laén, manok na lidah, cicém na lidah, kaméng na lidah, leumo na lidah, keubeue ubé silop mirado lidah. Binatang laén punya lidah, pakon eungkôt hana lidah, geusuet lidah Tuhan. Pakon membicarakan keburukan orang la, nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan keuh dasar eungkôt hana lidah, hana patéh singoh neupreh mugée teuh ijak. Neupeugah mugée, "Mugée, surée saboh, surée saboh." Nyang na lidah beuh. Trok lé mugée eungkôt, nyang pat surée neucok, lidah droeneuh neusuet. Nyan, gara-gara peugah-peugah keuburukan ureueng laén. Nyang keujeuet ureueng nyang meuupat-meuupat, nyan. Ureueng kheun-kheun keu gob baik di komentar bak TikTok macam, ya upat, nyan. Nyan maté gobnyan geupeukreueh lidah lé Allah Taala. Dan di akhirat singoh geucabot, ka. Itu peristiwa pertama di 10 Muharram. Puta lom peristiwa 10 Muharram. Beu teuk, beu teuk. Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api yauma Asyura, 10 Muharram. Haram. Nabi Ibrahim itiek lam apui, Raja Namrud gura buet jiprang ilahi. Soe han turot jiyue tet walaupun nabi. Rupanya ipeugét apui ubé raya, icok Nabi Ibrahim ipeuduek ateueh kursi, iboh karet, itarek ramé-ramé ngon ipo Nabi Ibrahim lam apui. Rupanya hék ureuëng tarek Nabi Ibrahim, ipeudeuh han ipo geuduek keudroe geuh. Ureuëng tarek geuh that ramé, ka Nabi Ibrahim teutap santai ateueh kursi keudroe. Meususah teuh Nabi, susah si Raja Namrud. Rupanya Iblih deungoe hau, that sibok teuh Iblih. Oh ma, meunyoe peuhanco ureuëng-ureuëng saleh nyang ka cukôp, ya sibok Iblih. I-WA Namrud, "Eh Namrud, peugét lagée gando, peugét lagée pusu basa tanyoe, peuduek lam karet, tarek beuramé. Ka lheueh kamoe peubuet hana ipo." Ikheun lé Iblih bak Raja Namrud, "Hai, ayah Ibrahim ka yue dong likot. Azar. Na nyang peugah nyan apa geuh Nabi Ibrahim, na nyang peugah nyan ayah geuh nyan hai tam dawa inoe." Rupanya ka keuh hôi Azar, "Azar! Dong likot, yak tarek." Beudôh ayah Nabi Ibrahim geudong likot, ganyang-ganyang yak tarek. I Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Ban geukalon u likot lé Nabi Ibrahim na ayah geuh lam kawan. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beuipo lôn lam apui, ya Allah, nyang bék malée ayah lôn, ya Allah. Bék seumpat malée ayah lôn, neupeupo lôn, bah ipo lôn lam apui. Bah maté lôn, ya Allah, nyang bék, ya Allah, malée ayah lôn." Nyan doa Nabi Ibrahim. Meunyoe aneuëk tanyoe bai paleng na ayah, ikheun ju, "Ya Allah, gét malée kée," beukeumah geuh nyan. Ameuho roh geuh nyan keunan, ho geulanteue katak nyan keunan. Aneuëk-aneuëk tanyoe. Rupanya watée geumeudoa Nabi Ibrahim, "Bah maté lôn, ya Allah, bék malée ayah lôn." Nyang keubarô suab itarek hi pupo. Meulayang-layang di udara Nabi Ibrahim. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat mandum, nonton, nonton, ci kalon Ibrahim. Na nyang seuôt." Malaikat geutanyong, "Ya Allah, keupeue Ibrahim lam apui, pakon Namrud nyang lam apui, ya Allah? Jih musoh Droeneuh, nyoe keukaséh Droeneuh, ya Allah. Tapi teubalek uroe nyoe, ya Allah. Nyang neusayang lam apui, ya Allah, nyang hana neusayang nyan neupeuseulamat lagée, ya Allah." Ha, nyoe. Ka le tanyoe nyan kan? Ha. Ci neukalon uroe nyoe. Ureuëng nyang upat-upat, nyang kheun-kheun keu teungku-teungku dum, awaknyan kok panyang-panyang umu, tapi nyang gak-gak akai meulinggai. Malam baroe beuklam baleueng meulinggai pat lom ureuëng saboh beuet ngon Abu Paya Pasi, Abia ikheun, Kuta Binjai pat. Beuklam meulinggai, bunoe weh meulinggai, takam tamong lam kubu. Tiga beuet ngon Abu Paya Pasi nyan. Aléh gurée geulam lé Abu Paya Pasi nyan. Na lôn deungoe-deungoe bak gob, meulinggai geuh nyan. Ureuëng kok saleh inan Kuta Binjai na. Pi geuh nyan hana that viral, tapi keu-keu lé ureuëng, "Nyoe Kuta Binjai, Abia, Abia, Abia." Geuh nyan geuwoe bak Allah neukalon. Ureuëng gak-gak akai bék, oh, takai padahai bunoe na geutelepon lôn lé Pak Camat Julok Kuta Binjai, peugah haba ngon lôn, geupeugah lé Pak Camat, "Malam baroesa jih baleueh Teungku kamoe pajoh buka bersama Asyura, pajoh khanduri." Gak keudeh. Alèh nyan na puta lheueh seumayang Isya bersama i masjid. Iga nyan ka bak teras ka pantan geuh. Bak teras inan yak peugah lé ureuëng, "Pak Camat, Pak Camat, Abia ipat ka hana sadar geuh. Cok peuplôh rumoh sakét." Ka habéh umu neukalon, nyan meulinggai ureuëng malém. Inan i meuseujid sakét, bak rumoh sakét ka meulinggai geuh. Nyan ureuëng taleh-taleh bék ôk sagai sakét pruet geuh kadang-kadang. Iputa pruet ka meulinggai. Di awak nyang paléh agen sabu-sabu lhèe goe timbak polisi bak geuh han maté-maté. Ka pih han kupiké. Bukai lé. Meunan geupeugah lé Allah Taala. Rupanya watèe ipeupo meunan malaikat ka geunonton, geuseuôt lé Allah Taala bak saat nyan, "Wahai malaikat, kalon mantong, kalon mantong permainan selanjutnya." Akhé enteuk komen. Rupanya watèe suab geukheun bak malaikat, "Malaikat, beudôh lamong lam syeuruga. Yak cok kursi bagah-bagah. Culok bak punggong Nabi Ibrahim. Bagah peuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi." Cepat kilat malaikat suab geucok kursi, pluk geupeuduek Nabi Ibrahim. Plak teuduek Nabi Ibrahim. Teungoh ipeupo Nabi Ibrahim lam angén, ka na kursi Nabi Ibrahim. Teuduek ju ateueh kursi. Oh, aneuk Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe payah talhat gamba bak kuburan lhat gamba. Bèk tuwoe neupiléh lôn. Rupanya kon kursi meurumpok. Empat eh. Lam rumoh sakét jiwa reuet. Hai ladôm, ladôm peugah. Tapi Nabi Ibrahim ka na kursi. Blum. Watèe keuneuk rhot lam apui, Allah neukheun bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Meunyoe basa tanyoe apui, nyoe uroe nyoe, nyoe kali nyoe tiga leupie abeuh, leupie abeuh. Barangkaho jeuet seuuem habéh nyan seuuem bloe. Nyoe uroe nyoe leupie, leupie keu Ibrahim leupie. Blak Nabi Ibrahim lam apui, trok lam apui santai. Nabi Ibrahim lam apui geusantai, itanyoe lam ujeuen hana jeuet santai. Ternyata yauma Asyura wa naja Ibrahim minan nar, terlepaslah Nabi Ibrahim bak 10 Muharram. Ha, ni kelebihan 10 Muharram Nabi Ibrahim teubiet lam apui. Peue lom? 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hut. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Nabi Yunus rupanya bak teungoh laôt, teungku, roh geugrob lam laôt. Nyata cerita panyang, pakon penyebab geugrob dan sebagainya, panyang cerita. Watée geugrob Nabi Yunus, blum geugrob, itajong eungkôt saboh eungkôt nun, pluk, iteugop. Plak, iuet. Iuet Nabi Yunus, tapi hana ipajoh. Nya, elok lakai. Nan deungoe talôn peugah. Iuet hana ipajoh. Sebab na nyang ipajoh hana iuet. Ureuëng pajoh bonbon karet, geupajoh peue geuuet. Pajoh, mamoh-mamoh teududoe, tuh, rudah kan? Hana uet bak karet. Rupanya eungkôt nyan iuet, tapi hana ipajoh. Hana imamoh, iuet ban bulat, pluk. Nabi Yunus lam pruet eungkôt lagée lam akuarium. Lagée eungkôt lam akuarium. Na neueu eungkôt lam akuarium? Eungkôt lam akuarium, eungkôt di kalon tanyoe, tanyoe di kalon eungkôt. Nabi Yunus nyang keu lagée lam pruet eungkôt. Di kalon asoe laôt, di lam pruet eungkôt. Bak babah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hana Tuhan ya Allah kecuali Droeneuh ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin. Lôn zalim ya Allah. Hana. Nabi Yunus peugah zalim, Nabi Adam pi peugah zalim. Nyan, keujeuet ureuëng raya-raya peugah droe salah nyan nyang ka beutôi. Nabi Muhammad, istighfar Nabi Muhammad soe le ngon istighfar tanyoe? Le Nabi Muhammad. Na nyang peugah Nabi Muhammad 70 goe simalam. Na peundapat nyang peugah Nabi Muhammad 100 goe istighfar. Peue ta istighfar? Lakée, astaghfirullah ka lakée amphon kan? Nabi lakée amphon. Padahai Nabi ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, gata ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Gata lôn peuamphon desya, ukeue lôn peuamphon, u likot lôn peuamphon. Ukeue-ukeue lôn peuamphon. Meunyoe basa tanyoe Muhammad, gata meusti teukeudi taneuk peubuet desya ukeue, peubuet aju, uroe nyoe ka geupeuamphon. Nyan ban jaminan Allah keu Nabi Muhammad. Tapi Nabi tidak pernah berdosa. Tapi Nabi selalu lakée amphon, "Ya Allah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." I Nabi Adam, "Rabbana zalamna." I Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni." Mandum peugah droe salah. Andai kata na ureuëng geutem peugah droe salah, hana gabuek ureuëng. Tapi pakon gabuek uroe nyoe gadoh peugah gob salah. Tanyoe ureuëng bansat peugah ureuëng malém salah. Kan cukôp gawat. Na nyang peugah nyan kon ulama. Malém ureuëng meureutôh droe ka gara-gara geuh nyan. Ajak beumalém bak lôn nyang ka ulama. Soe cok ulama ayah kah? Cok. Iyah kah meusyahadat hana beutôi, kah meuistighfar hana roh ka kheun, kiban ka peusalah gob. Ka peusalah ureuëng-ureuëng malém, ka peusalah ureuëng-ureuëng saleh. Ci peugah salah droe uroe nyoe. Ya. Man di ulama ka geupeusalah cit, ulama geupeugah cara umum meunurot huköm. Ya, meunan. Itanyoe i rumoh ci neukalon, di peurumoh peugah salah lakoe, cit tok salah droe aneuk. Soi lé lakoe, salah kah, bèk salah-salah lôn. Salah droe aneuk. Soi lakoe, kah cit hana beutôi, mama kah hana beutôi. Ban saboh kuru kah hana beutôi. Soi lé peurumoh, idroeneuh pih kuru droeneuh apa that. Ban saboh kuru hana beutôi, mandua aneuk peugah salah. Poh 3 malam beudôh jak tok-tok rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Teungoh peugah tura gob mau tuji. Poh 3 malam. "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum Pak Geuchik, assalamualaikum." Geurubung, geurubung. I Pak Geuchik han geuteumeung teugom bajèe. Hai muti jih nyan tu'um tak malam nyan, maté kipah angén. Buka pintoe Pak Geuchik ngon bajèe, bajèe dalam baju nyoe nyang na gambai cek antam lam umat. Meuteutée bandua, geukheun Pak Geuchik, "Neupiôh dalam, langkah dalam." Ngon soe neuh? Dua lôn Pak Geuchik, langkah dalam. Peue na pakat, 40 lhèe. Meunoe Pak Geuchik. Nyoe lôn jak bak droeneuh keu lakoe. Lôn jak bak droeneuh, lôn jak peuteupat masalah Pak Geuchik. Nyoe masalah lé. Nyoe neueu Pak Geuchik, nyoe inong-inong nyang geutunyok ateueh peurumoh geuh. Nyoe inong model nyoe jeuet tapakai Pak Geuchik. Jeuet tapakai model-model nyoe. Geusoe lé peurumoh, bak peugah han jeuet pakai limong boh keu aneuk miet jeuet keuneuk pakai. Geusoe lakoe, neueu Pak Geuchik itu, ikeue droeneuh lagèe nyan itu. Soe lé peurumoh, nyan han jak mangan lôn, han jak neupakai lôn, pakon han meukawen ngon tiang Telkomsel. Keupeue cok reujehkan nak peugah nyan hana kutem saboh nyan nak seutôt. Tiep malam neufiti lôn. Bèk ungkot-ungkot nyan. Cit salah kah. Soe lé peurumoh, "Amat nak salah lôn, ikeu Pak Geuchik." Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah. Di Pak Geuchik aneuk tong mau pi lagèe ureueng nonton bola voli. Dah itu miho, itu miho. Ulèe Pak Geuchik kata, "Salah kah, salah droeneuh, salah kah." Geutuai Pak Geuchik, seungap. Geutuai lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Aduh, kata lah. Geutuai Pak Geuchik, "Kok salah lôn?" Droeneuh peukawen ureueng jih. Gara-gara droeneuh peuteubiet aneuk. Apa-apa kata lah keh. Hana. Nyang padahai bandua salah sampai salah gob. Aci bandua mengaku salah. Na geubuet. Watèe woe lakoe saban woe lakoe geutajoh peurumoh, peurumoh ilèe teugom lakoe krum, geuteugom bak jaroe, geucom bak jaroe. Teuh geucom bak jaroe, geuteugom, geucom bak mieng. Teugom bak teuôt. Neupeumeu'ah desya lôn, bah. Pakon? Lôn salah ngon droeneuh, bah. Peue tasalah? Lôn selingkuh. Meutanyong lakoe ka treb ka. Buleuen. Pane ureueng awak tanyoe daerah nyoe, hanjeuet peugah gampông. Ureueng toe-toe zina. Ureueng meulasa teungoh paih bak teungoh meulasa geudua. Contoh. Pai kamoe turi bak TikTok, bak. Ku bak ipiti lôn teungoh malam. Hai kuteun bang, oi kheun sayang lagi ngapain? Hai kuteun bang, até kureueng lah bang, hai kheun sayang bang. Panyang lakoe hantom kheun keu sayang beureukat. Hantom kheun keu sayang, bai kheun sayang lé agam laén. Uman, meusumpom. Ya. Yo, ureueng-ureueng agam, abu-abu dak ka tuha pi malam nyoe cit teh sigoe teh won teuk kheun sayang, buka pintu dong. Nyan bintéh siblah hidup yue teumong. Ureueng inong nyang hantom takheun sayang, sigoe takheun sayang. Sayang, oma lagèe lintah keunong bakong. Au! Ukai lé. Hana deungoe lé, ya? Beu teuk, beu teuk. Rupanya hai mi meutuah. Hi peurumoh ka geulakèe, "Bang, neupeumeu'ah lôn, Bang, pulan." Geutanyong lakoe treb ka selingkuh sibuleuen, Bang. Dudoe geuteugom lé lakoe geukheun bak peurumoh, "Dek, ka peumeu'ah lôn cit, Dek." Geusui lé peurumoh droeneuh, "Bang, hana desya ngon lôn, puta Bang salah droe." Geujaweueb lakoe, "Lôn pih lagèe kah." Droeneuh ka treb, Bang, ilôn 3 buleuen ka. Pane awak, Bang, awak lôn teuma weh. Mangkok meuturi bang, watèe kuwoe nyang meuka eungkôt meurumpok jih meuka-meuka bu na. Lôn meng bu jih meng eungkôt. Hai kuteun cit neupiôh pak. Baik keu neupiôh pak, meuipak dek lôn watèe. Hana lé bak aki pasang pak. Bukai lé peubuet ka keunan. Bandua lakèe meu'ah hana, ka peumeu'ah lôn, lôn peumeu'ah ka. Bandua lakèe meu'ah hana ka, hana karu ya ka. Tapi pakon karu lagèe bunoe bandua peugah gob salah, hana peugah droe-droe salah. Maka sini kalon, Nabi Adam, "Rabbana zalamna," zalim, Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh." 10 Muharram, akhraja Yunus, teubietlah Nabi Yunus min batnil hut, daripada perut i. Puta lom peristiwa, meunyoe tato mandum lé, hansip aja. Falakal bahra li Bani Israil. 10 Muharram, 10 Muharram geuplah laôt lé Allah keu Bani Israil. Ya, awak peureuté Bani Israil. Awak Israel. Israel jameun kon Israel awét nyoe. Ibeudôh Fir'aun ilét Nabi Musa. Watèe ilét Nabi Musa, Nabi Musa geupeugah bak ureueng meuiman, "Ho ureueng-ureueng nyang meuiman keu Allah dan Rasul, plueng, plueng mandum, trok bak binéh laôt." Watèe trok bak binéh laôt, hana meuho plueng lé, itanyong lé ureueng nyang seutéh likot Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Geujaweueb Nabi Musa, "Lam laôt grob." Ikheun lé awaknyan, "Meunyoe tagrob lam laôt, maté teuh Musa." Ka balek u likot pih maté. Ka balek u likot, iteumeung lé pasukan Fir'aun, iték-ték keuh. Soe göt maté iték-ték ngon maté ka grob lam ié. Göt lam ié Musa. Lôb. Ternyata bak watèe nyan troh pertolongan Allah. "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié. Teuplah laôt. Timang jeuet lagèe jalan tol bak teungoh laôt. Tamong Musa, geukheun Nabi Musa nyang beriman kepada Allah dan Rasul. Tamong, brum, tamong lé laôt. Ka trok bak teungoh laôt, meutrok teuk Fir'aun ngon pasukan. Watèe trok Fir'aun bak idang ié jalan, kok lagak bak teungoh laôt, ingat Fir'aun, "Nyoe ata anggaran thon padum ipeugah. Kok lagak jalan, nyoe peue APBA, peue APBN?" That lagak ipeugah jalan tol nyoe, soe peugah nyoe. Sampai lagèe kejadian tutu putôh di tenang-enang takeng ngon tekali peugah masyarakat baru jak aparat-aparat, "Jangan begini, ini pula." Awak nyoe ka jameun kan lewat-lewat, baru trok ganyang jak peugah peraturan. Bukai lé, bèk tapeugah nyan pih, kutakot meuramah kèe-kèe lôn peugah. Nyang teuneuk peugah masa Fir'aun peubuet ka keudeh u Takengon. Hai, i Fir'aun teukeujot, i jalan lagak that. Ikheun bak pasukan ni mandum, "Hei, tamong lam laôt." Tamong ju. Watèe ka trok bak teungoh keudeh Nabi Musa karab blah radeh, Allah neupeurintahkan kembali, "Musa, hantamkan kembali tongkatmu ke laut." Geucok tungkat, pam, geupéh lom, blum, meusambong laôt. Fir'aun bak teungoh, alat seulam hana iba. Mampu teuh nyang kon bahasa nyang hana meutateupeue pih peugah nan, bahasa Inggréh kon, bahasa Arab kon. Itu bi iya beutôi. Teungoh lham-lham timu nyan, itu biak sui, hai Fir'aun limpap nyan. Na nyang beungéh nyoe watèe lôn kheun Fir'aun. Aduh, lé na syedara lam kawan. Rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun, amantu, amin. Nyan teupeue ikheun? Pane teupeue deungon buhu. Amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian, belum ngop ilap. Blub, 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 timu lom. Itu biasa lom. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Beungkalon, hai meuiman kah? Dalam catatan malaikat maut jih maté kafé, geulapor bak Allah, "Ya Allah, beu teuk watèe, ya Allah, nyoe ka jimeuiman lagèe." Dalam catatan jih maté kafé, geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé." Ternyata iman Fir'aun hana geutueng lé di Allah. Buku taubatnya sudah kututup rapat. Pintu taubat sudah kututup. Rupanya hinan keuh membedakan umat Nabi Musa ngon umat Nabi Muhammad. Nyoe umat Nabi Musa, umat Nabi Muhammad. Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah menerima taubat umat Muhammad selama nyawa masih di tenggorok, nyawöng bak reukueng. Itu ghargharah. Ghargharah bak meunghok-ghok, bahasa Aceh keunan bak meunghok-ghok gitu itu. Ineuk teubiet nyawöng, roh tataubat. Meunyeusal até teuh, han kuulang lé, ya Allah. Neupeuamphon lôn, ya Allah. Geupeuamphon desya umat Muhammad. Ha, beda ngon umat Nabi Mu. Lom geutarek nyawöng Fir'aun, maté Fir'aun lam ié, lam Laôt Mirah. Meunyoe meunan, nyan 10 Muharram geuplah laôt keu Bani Isra. Peue lam peristiwa 10 Muharram, kasyafad darri an Ayub, Allah sembuhkan penyakit Nabi Ayub. Alheuh nyan peue lam, akhraja Yunus min batnil hawat. Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam penjara. Bèk lé nam peugah ka cerita nyan. Hai, hai. Nam peugah ka cerita Nabi Yusuf teubiet lam penjara. Bèk lôn peugah cerita Nabi Yusuf. Nabi Yusuf manyak geuh nyan karena sayang that Nabi Yakub keu Nabi Yusuf. Kok brat sayang. Ikalon lé saudara Nabi Yusuf, ayah sayang keu Yusuf. Artinya ayah pilih kasih bahasa nyoe. Beungéh abang-abang Nabi Yusuf karena Nabi Yakub sayang that keu Nabi Yusuf, akhirnya awaknyan meupakat, meunyoe Yusuf hana lé, pasti ayah sayang keu geutanyoe mandum. Meucok teuh Nabi Yusuf, pakat meu'èn Nabi Yusuf bak binéh glé, suet bajèe, pakat suet bajèe, Nabi Yusuf suet bajèe. Cok Yusuf, reupah Nabi Yusuf, itiek teuh lam mon teuh boh. Na mon tuha, cukôp lhok mon, blum lam mon. Cok bajèe Nabi Yusuf, cok binatang saboh, poh binatang, icok darah binatang, ipèe ateueh bajèe Nabi Yusuf. Priek-priek bajèe, puwoe jak peugah bak Nabi Yakub, "Ayah." "Ada apa, Nak?" "Yusuf, Ayah." "Ada apa dengan Yusuf?" "Yusuf ka icok lé rimueng, Ayah. Teumpat bajèe Yusuf, Ayah, ka abéh meulaboh darah, Ayah." Meugeuklik teuh Nabi Yakub. Sampai buta mata-mata Nabi Yakub. Nyang keujeuet 10 Muharram, termasuk waradda fihi Yakub ala basarahu. Allah kembalikan penglihatan Nabi Yakub. Nabi Yakub deuh keumalon lom. Nyang keu bak geuklik keu Nabi Yusuf sampai tinggai. Rupanya bak saboh uroe na kabilah Teungku, uneuk jak, meunyoe basa tanyoe ureueng jak dari hinoe keudeh Medan jak beulanja. Watèe nyan ureueng beurangkat keuneuk jak u nanggroe Mesir. Rupanya trok bak saboh teumpat geukheun lé kabilah nyan saboh-saboh keulompok geuhai. Tapiôh hék ilèe siat. Nyoe basa tanyoe nyoe bak galon taboh minyeuk-minyeuk. Teuma jameun geujak ngon unta boh pané minyeuk. Geukheun tabi ié unta ilèe. Tho sidroe ureueng pat na mon teuma. Ipat na mon saboh. Cok tima saboh jak tiek di lam mon, lhok mon nyan. Nabi Yusuf lam mon, mon tho. Bak itiek mon, bak blum itiek tima, man tima bi unta keu rayeuk, droeneuh unta keu that jai jieb ié. Unta, unta, sigoe jieb ié 3 minggu itu. Nyan ni beda. Peugah lé Allah Taala nyan unta nyan sigoe jieb ié 3 minggu hana payah jieb lé jih, mantong na peunyimpanan ié. Nyan ba unta. Geutanyoe moto lheueh taboh minyeuk inoe trok Banda Aceh payah boh lom. Rupanya imi meutuwah watèe iciek tima ubé raya tima Nabi Yusuf di dalam mon geulôb julang tima. Itarek lé awaknyan, tingat awaknyan beda geu ié daerah nyoe ngon daerah laén, keunoe brat bacut ié. Padahai ureueng di dalam. Meunan bai peuteungoh bai kalon suam, uma ureueng di dalam. Ya Allah, barô éh noe tatiek neueu aneuk miet cok meuteumeung. Kheun sidroe ureueng teuk ka sambong taloe kadang na ma yub. Pane nyoe ka trok bak punggong mon, uma lagak that lagoe. Ban kalon Nabi Yusuf lagak, na nyang kheun lagawan, kaba ju keudeh u Mesir. Adak basa tanyoe keudeh u Parang Sikureueng kaba nyan. Meuhai nyan. Oh, udah trok keudeh ka keumeuleulang teuh Nabi Yusuf. Dak basa tanyoe na nyang peugah 10 juta, na nyang 20, na nyang 50. Geujak sidroe raja, Raja Kitfir, raja nanggroe Mesir watèe nyan. Peurumoh geuh nyan Siti Zulaikha. Pop tari Siti Zulaikha, luar biasa Siti Zulaikha. Rupanya hana aneuk. Hana aneuk. Meugeubloe teuh lé raja nyan. Ban geubloe Nabi Yusuf, geukalon Nabi Yusuf deungon hareuga tertinggi, geubloe, geucok, geupuwoe u rumoh. Geupeugah bak peurumoh Siti Zulaikha, "Zulaikha!" Dari jauh. "Ada apa, Mas?" "Coba lihat apa yang kubawa pulang hari ini." Geuseuôt lé Zulaikha meunyoe basa tanyoe, "Ah, pasti punya yang kemarin, durian parang sikureueng. Pasti boh duri nyan lom. Hai kupajoh lé, lôn kolesterol, Bang." Kon, cikalon. Meunyoe kon boh duri, pasti martabak durian geudong. Kon cit, aci ka eu, apa yang kubawa pulang? Bang, geukalon aneuk ku lagak. Au! Ih, cantik banget. That lagak Nabi Yusuf. Lara teuh Nabi Yusuf. Makin uroe makin rayeuk, makin rayeuk makin lagak. Makin uroe makin rayeuk, makin rayeuk makin lagak. Peue han lagak, hai meunoe, cit dasar Nabi lagak. Cuman beukeunong bak ureueng kaya lom nyang peulara kan, lagak kan. Meutilong tinggai bak rumoh Raffi Ahmad kon dit noe hi ku. Meublang hana kujak. Pakon lagèe nyoe hi, kulon tarek uroe, ku hana pre-pre hai mi meutuah. Droeneuh eu malam nyoe hana tarek uroe. Nyang keujeuet kusok bajèe putéh malam nyoe ngat meuhi, meunyoe kusok bajèe itam jak hana meuteupeue ureueng beh. Hai bak ureueng kaya tinggai, bang beungoh kon ka keunong MBG droeneuh, makanan bergizi gratis. Susu, Milo, ruti, nyan makanan. Keujeuet aneuk ureueng kaya, aneuk eu teuh banta eu ureueng ubé raya. Berapa umurnya? Ih, masya Allah, imut banget. Berapa umurnya? Baru 17, baru 12. Ureueng teuh ka jeuet keu ma gob 17 umu. Aneuk ureueng kaya, ubé raya ureueng 17 thon umu. Man tajak bak rumoh ureueng gasien, "Ya Allah, Teungku, padum ka umu?" "Lôn 42." Ka kalét nèk geuh ngon yah lôn tuha ka. Tapike si aneuk miet, rupanya na aneuk miet laén dua boh. Nyan adék keuh, kon aneuk lôn nyang keulhèe peugah. Dia tak eu aneuk ngon jih seulayeue. Aneuk tanyoe, aneuk ureueng gasien, boh peue hana aneuk ureueng gasien, bang beungoh geuncong bak limeng. Pajoh boh limeng, ngon masam boh limeng. Cok uroe timang, geulé timang, cong bak sulo. Pajoh boh sulo, seupôt boh kuyueng ni pajoh. Maka nyang masam-masam mandum. Teuma ie nyang masam teuh taboh lam eungkôt-eungkôt keu ot, ijian keu ot. Keujeuet hai rayeuk-rayeuk aneuk tanyoe. Nyang lam kawan nyoe, ta eu tantang keu ubeut mandum, nyang kana aneuk lam kawan. Ilèe aneuk droe, ilèe aneuk gob. Soe aneuk kah? Ha? Salah peugah, teuh ka aneuk abati, ka meuramah kèe-kèe. Bukan lé. Ho keunoe, keunoe ka eu lé. Ikah lé ka, lé ka undang gob, peugah haba keudroe kèe. Kah, ho ka cerita, cerita Nabi Yusuf. Nabi Yusuf semakin rayeuk, makin lagak, lagak aju, rayeuk aju, lagak, lagak aju. Beda. Dari ubeut lagak sampai ka rayeuk, tari Nabi Yusuf. Lalu beda keunoe. Geutanyoe watèe ubeut, masya Allah, imut banget, kulét kok lembut, putéh. Watèe ka rayeuk ka hi meutotang. Yo gadih rejé tak langsing, meunan lé meukawen dua boh aneuk miet langsung lagèe lé speaker raya. Rupanya imi meutuwah kai lé Nabi Yusuf makin rayeuk. I Siti Zulaikha teugeue teuh Nabi Yusuf meutamah ganteng ju-ju hai eu lé. Meunyoe basa tanyoe, watèe geu-eu kon lé seorang ibu, walaupun ibu angkat, basa tanyoe bukan cinta lagi seorang ibu terhadap anak, tapi sudah terbalik menjadi cinta seorang kekasih buat kekasih. Teugeue ka meulaén, ka meunafsu basa tanyoe na. Ya, keuji beugöt-göt nyang peulara-peulara aneuk gob di rumoh. Yo manyak nyoe teuh laén, teuh ka rayeuk meulaén lah. Rupanya watèe uroe kalon, hai geutheun lé bak saboh uroe nafsu that, meugeureumpah teuh Nabi Yusuf. Siti Zulaikha kôb lagak ureueng ôk panyang, kulét putéh, kôb tari ureueng. Piak reumpah Nabi Yusuf. Di Nabi Yusuf geuplueng ngon saboh nyan, "Jangan, Zulaikha, jangan." "Apa jangan-jangan? Kumuto kutapi." Ureueng kôb tari jak reumpah Nabi Yusuf, tapi Nabi Yusuf han geutem. Meusti tanyoe uroe nyoe lagak ureueng jak reumpah tanyoe uroe takheun, "Aduh, agak pasrahlah aku." Wan pasrah ureueng lagak, "Aci nèk tuha reumpah." Nyan langsung berarti. Akhirnya paih woe lakoe geuh, Siti Zulaikha memutarbalikkan fakta, peugah Nabi Yusuf jak reumpah Zulaikha. Sehingga dudoe bèk malèe istana watèe nyan cok Nabi Yusuf. Ha, nyoe cerita singkat lôn peugah. Kulôb lam penjara nyan. Nyang keujeuet lam penjara nyan kalau leuntèe ureueng salah mandum, dak ureueng beutôi pih na lam penjara. Hai Nabi Yusuf contoh lé. Malaén bak Yusuf, ada mana toh ti. Rupanya lheueh pasoe lam penjara trép, nyan keuh bak 10 Muharram. Akhraja Yusuf minas sijin, teubiet Nabi Yusuf lam penjara. Penjara. Akhirnya Nabi Yusuf teubiet woe gampông lom. Peuleueh Nabi Yusuf. Nabi Yusuf selama lam penjara inan ka keududoe ka peuteubiet, ban peuteubiet. Akhirnya Nabi Yusuf menjadi seorang raja. I Siti Zulaikha lakoe geumeulinggai. Lakoe meulinggai. I gobnyan meunyoe basa tanyoe lakée meu'ah keu lakoe meutingat geutan lé, sabe teuingat keu Yusuf uroe malam geuklik. Ingat keu Yusuf geuklik sabe Yasin, sabe-sabe meunyoe basa tanyoe bak Yusuf, Yusuf, Yusuf geuklik sabe-sabe. Rupanya ié mata hana pre-pre ka meubuleuen-buleuen geuklik ié mata ka habéh. Habéh ié mata, meuteubiet darah lam mata. Watée teubiet darah lam mata sabe-sabe, akhirnya buta Siti Zulaikha. Zulaikha buta, mata ka buta. Rupanya hana teungeut malam karena memikirkan Yusuf. Rambut Zulaikha yang panjang terurai sehelai demi sehelai pamit dari kepalanya. Luroh ôk sineuk-sineuk, luroh-luroh botak ulée. Ôk cukôp panyang botak. Gobnyan ka tuha laju-laju bungkôk. Aci neubayang mi, ureuëng tuha bungkôk, mata buta, ulée botak. Meusi meureumpok tan woe eunteuk neujeuet woe. Ilong nyoe seumpat meureumpok i parang sikureueng, rak parang dua kukoh han kuwoe. Ulée botak, bungkôk, mata buta, tajeuet meureumpok. Itu nasib Zulaikha. Karena uroe malam sabe geuklik bak saboh malam, malam Jumat. Siti Zulaikha geutamong Islam. Watée geutamong Islam geulakée bak Allah, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka lôn tamong lam agama Droeneuh, ya Allah. Hanya dua permintaanku, ya Allah, tidak lebih, tidak kurang, ya Allah." Ya, permintaan Siti Zulaikha. Dua macam geulakée. Cit ka eu na saban ngon permintaan kah? Peue geulakée lé Siti Zulaikha. Yang pertama, "Ya Allah, kembalikan aku muda kembali, ya Allah." Neubi, ya Allah, meunyoe basa tanyoe umu lôn nyang ka 70, beu bak 17 lom, ya Allah. Kembali kepada 17 ta, mungkin lah. Laita syababa ya'udu yauman. Tidak mungkin muda itu akan kembali di suatu, hana mungkin muda gisa lom. Ureuëng umu 70 peureulée beu-umu 17. Aci neuseumiké peue jamu geujieb. Pabrek jamu taun hana mungkin keujadian. Tapi itu permintaan Siti Zulaikha. Itu mustahil pada manusia, tidak mustahil pada Allah. Nyan yang pertama. Ya Allah, neupeumuda lôn keulayi, ya Allah. Neupeugisa lôn bak umu 17, beulagée jameun tari kulom, ya Allah. Satu. Yang kedua, ya Allah, neupeugét lôn beujeuet keu peurumoh Nabi, ya, dua macam permintaan Siti Zulaikha. Neupeugét lôn keu peurumoh Yusuf, ya Allah. Geuh nyang keu tuha. Bak saboh uroe Nabi Yusuf geujak u gampông nyan. Watée geujak Nabi Yusuf lam gampông nyan, sab geujak Nabi Yusuf, Siti Zulaikha meunyoe basa tanyoe meugeumumot han ék lé, tapi ban geudeungoe Yusuf jak, geucok tungkat, geuteubiet Nabi Zulaikha. Dari gampông geuteubiet geujak dong bak binéh jalan. Trok bak binéh jalan geumeutungkat geudong, geupreh Nabi Yusuf lewat. Geutanyong bak ureuëng laén, "Ka lewat Yusuf, ka lewat Yusuf." Geusok lé ureuëng sampéng, "Eh, Pak, karab trok, karab trok, karab trok," nyan basa tanyoe. Sa, ban trok keunan, sa. Geumeusu Siti Zulaikha, meunan karab lewat, geukheun lé Siti Zulaikha, meunyoe basa tanyoe, "Sombong ya. Sombong ya sekarang." I Nabi Yusuf karab lewat ari, geukheun bak supir, meunyoe basa tanyoe, supir atret bacut. "Ada apa ya Nabi Allah?" Soe kheun sombong tanyoe lam lorong nyan. Geuatret Nabi Yusuf, geu-eu Nabi Yusuf sidroe ureuëng inong tuha, ulée botak, mata buta, bungkôk. Geutanyong Nabi Yusuf, "Man anti?" Siapa anda? Geuseuôt lé Siti Zulaikha, "Man anti?" Sok nggak kenal. Nggak kenal ya sekarang, sombong banget. Nyoe basa tanyoe. Pikiran Nabi Yusuf, soe lé droeneuh? "Man anti, siapa anda ini sebenarnya?" Geujaweueb lé Zulaikha. Geutunyok-tunyok jaroe, hom ka geutunyok aju geuh nyan lé. Hai, meunurot anda geu-eu u langét nyoe geutunyok. Nggak kenal lagi ya. Yusuf, Ana Zulaikha, lôn Zulaikha. Teukeujot Nabi Yusuf, la ilaha illallah. Zulaikha, hancur banget keadaanmu hari ini. Beutarilah udeb keu lagak. Zulaikha, apa yang kau inginkan hari ini, Zulaikha? Apa yang bisa membuat engkau senang, Zulaikha? Buta kupeugah ngat seunang kak. Peue moto Alphard kubloe. Beutôi lé Zulaikha, dumnoe ka Alphard. Ilôn cit ka kupreh-preh Al-Fatihah bak kah. Zulaikha, peue kupeugah rumoh saboh nyang 2 miliar jeuet. Nyoe basa dia, beutôi Zulaikha, wahai Yusuf, kau dulu tinggal di istana kuja bukan miliar, triliunan harganya. Meutriliun rumoh nyang ka duek bak istana lôn jameun. Uroe nyoe 2 miliar ka nak jok rumoh, ka cok rumoh-rumoh pulang. Udah cit kubi, makanan peue nyang hawa keu Zulaikha. Beutôi lé Zulaikha, Yusuf, semua tak kuinginkan. Kalau hari ini kau ingin membayarnya, Yusuf, kau takkan sanggup membayar jasa-jasaku, Yusuf. Berapa banyak paket pulsa yang kuhabiskan? Malam tidur tak nyenyak, makan tak enak, hanya dirimu yang kubayangkan, Yusuf. Ku WA, ku chat tak kau pernah kau balas, ku telepon tak pernah kau angkat. Berapa banyak paket yang kuhabiskan? Salamku, cintaku bertepuk sebelah tangan, Yusuf. Apa permintaanmu, Zulaikha? Peue cit hawa keu Zulaikha? Hanya satu, Yusuf, aku ingin meminta padamu. Aku telah meminta kepada Allah dua, tapi kepadamu hanya satu permintaanku, Yusuf. Apa, Zulaikha? Peue ka lakée Zulaikha? Jadikan aku istrimu. Geulakée meukawen ngon Nabi Yusuf. Teugeu Nabi Yusuf, ulée botak, mata buta, bungkôk lom. Beujeuet keu istrimu. Nyoe basa tanyoe, nyoe model peurumoh teuk. Tapeuduek likot honda, taikat ngon karet, rhot. Di tapupéng, taikat ngon karet, rhot u yup. Geukheun nyoe basa tanyoe bak supir, "Supir!" "Ada apa, Bos?" Nyoe basa tanyoe, basa tanyoe. "Ada apa ya, Nabi Allah?" "Kaculok igoe, igoe nam." Bèk igoe that, igoe nam ju, buka balap ju, peukadang lom. Brrr, beurangkat. Pike Nabi Yusuf ka seulamat ku kali nyoe. Meunyoe nyan peurumoh, hana tu'oh peugah nyan. Nyoe tabi jamu pineung nyan, maté teumpat. Uta jamu taneuk jim, jamu keuncur. Ah, teuh nyan. Beurangkat, urr, treun malaikat. "Yusuf!" "Ada apa, malaikat?" "Atrét." "Oh, atrét, atrét. Ambil Zulaikha sebagai istrimu." Cok Zulaikha peugah keu peurumoh. Nyoe basa tanyoe Nabi Yusuf payah tumpang ulée, ka meuramah droe. Meuramah, meuramah kali nyoe, meuramah. Malaikat hana pilihan laén. Amanah Allah atrét. Geukheun bak supir, "Supir, atrét, tapi bèk tajam-tajam that." Ya, atrét lah supir bacut-bacut. Ya, beumeulét lom, beumeulét lom supir. Beumeulét lom, ka meuramah teuh kali nyoe. Meunan lah nyoe secara kemanusiaan, nyoe bahasa geutanyoe keu lucu kan? Tapi meunan keujadian geuyue atrét. Rupanya meunan geuatrét keunan trok bak teumpat nyan, Siti Zulaikha, Nabi Yusuf geuatrét, Siti Zulaikha geupeuatrét lé Allah. Ho geupeuatrét? Umu 17, umu 70, iatrét bak 17. Kembali muda Siti Zulaikha. Ôk jitimoh panyang, mata berkaca-kaca, bulu keningnya tebal, hidungnya mancung, kulitnya putih, pokok jih meukeutam barang. Syahrini ngon Ayu Ting Ting bèk lakée meu'ah nyan. Tari jak Siti Zulaikha, matanya berkaca-kaca, hukôm tari, bang geugeutrét Nabi Yusuf geukalon Siti Zulaikha. Ya Allah, geukheun bak supir, "Peujeuet teulat that ka trét." Isok supir bunoe beuteulat neupeugah, meunyoe lagèe awai beuteulat, meunyoe lagèe nyoe beutajam lah. Akhirnya Nabi Yusuf meukawen ngon Siti Zulaikha. Nyang keujeuet kan pak kuakèt sideh. Watèe ureueng meukawen kan doa nyang geukheun, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Ibrahima wa Sara. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura. Wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha, wa Ali dan Fatimah Zuhra. Wa alif bainahuma," oh, ujong ka abéh mandum, "kama alafta nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijata wa Aisyata wa ghairihima." Neupeucocok lé droeneuh, ya Allah. Awak nyoe bandua lagèe Adam ngon Nabi Hawa, lagèe Nabi Musa ngon Siti Safura, lagèe Ibrahim ngon Siti Sarah, lagèe Ali, ya Allah, ngon Fatimah Zuhra, lagèe Yusuf ngon Siti Zulaikha, Nabi Muhammad ngon Khadijah, Aisyah dan selain kedua. Ya, doa peukawen ureueng, watèe ureueng meunikah kan, na kheun doa ya. Watèe peusijuek ureueng ateueh peulamin. Nyang meunyoe nyan doa takheun puta teuma jeuet keu bid'ah. Man pakon na ureueng peugah bid'ah, nyang bid'ah model meunoe nyoe ci deungoe, nyoe nyang jeuet keu bid'ah. Nyoe jinoe lawét nyoe watèe peusijuek, ka na MC tukang persilakan. Selanjutnya, nenek dara barô bernama Puspita Sari dari pihak dara barô untuk peusijuek kepada neneknya dipersilakan. Geujak teuk Nek Puspita nyan. Breueh padé di kanayan. Ucok breueh padé, brum, brum, brum. Ukuran linto ngon dara barô payah pasok helm. Oh, ma habéh lam mata. Meugeupép-pép deuh. Ya, bak pép-pép nyan keusalah nyan. Alhamdulillahirabbil alamin nyang peutroh pinta, nyang bak alhamdulillah ka beutôi phon. Bak ujong, alhamdulillahirabbil alamin nyang peutroh pinta. Uriek di para muda di seuramoe kadam judoe hai dara, jigisa bèk peukrot droe. Boh mamplam bali boh giri matang, jiwoe suami hai putri muka bèk masam. Tamaneuk sithon-thon lhèe, tameulintèe sithon-thon dua, tamaneuk bèk jareueng-jareueng, dilinteung adoe dibeukaleueng na. Meunan geukheun lé nèk peunganjot, teukhém linto, heh, jipaleng muka. Doa peusijuek dara barô. Peue doa? Cina doa. Alhamdulillahirabbil alamin nyang peutroh pinta bak alhamdulillah ka beutôi. Nyang peutroh pinta uriek di para muda di seuramoe. Kadam judoe hai dara, jigisa bèk peukrot droe. Boh mamplam bali. Boh mamplam bali. Boh giri matang, iho matang boh giri. Boh mamplam bali, boh giri matang, jiwoe suami, hai putri muka bèk masam, tamaneuk sithon-thon lhèe. Geuyue maneuk gok sithon lhèe boh. Peue bui gok. Igok meusithon saboh meukarat, geh sithon lhèe geuyue maneuk. Sang-sang ata teupeukarom maneuk miet lahé. Geh maneuk Australia. Tamaneuk sithon-thon lhèe, tameulintèe sithon-thon dua, tamaneuk bèk jareueng-jareueng, dilinteung adoe dibeukaleueng na. Meunan geukheun lé nèk peunganjot teukhém linto, heh, ipaleng muka. Nyan doa geujak baca, nyan meusigoe ju neucok breueh padé nèk-nèk nyan neuculok ju lam uruek keudéh. Sigoe timoh dua. Tapi meunyoe lagèe bunoe, apa salahnya? Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Ya, beujeuet ya. Droeneuh ka dua tuha beujeuet ya, meukawen dan meukawen cucoe nyan doa nyan. Ngon tajoe droeneuh keunan sang beureukat that baroe. Peue beureukat nyoe meukarat gok-gok sithon lhèe boh. Kai lé. Meunyoe meunan rupanya akhirnya menikahlah Nabi Yusuf dengan Siti Zulaikha. Teubiet Zulaikha, teubiet Yusuf dari penjara rupanya 10 Muharram. Jadi le that peristiwa 10 Muharram lagi meunyoe tacerita, termasuk akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai keu 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Isa, geuangkat Nabi Isa juga 10 Muharram. Le peristiwa 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya, Allah ciptakan dunia ini juga 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Pertama, hari turunnya hujan dari langit. Phon that treun ujeuen keunoe donya 10 Muharram. Alheuh nyan khalaqallahu lauh wal arsy wal qalam. Geupeugöt lauh, geupeugöt aras, geupeugöt kalam. Termasuk geupeugöt malaikat Jibril juga di 10 Muharram. Haram. Jadi Nabi Adam bukan hanya diterima taubat, tapi Allah ciptakan pertama Nabi Adam juga di syurga pada 10 Muharram. Le peristiwa nyang hana mungkin tacerita mandum malam nyoe. Jadi mudah-mudahan talakée bak Allah dengan peristiwa terlepas-terlepas para nabi-nabi daripada segala cengkeraman kejahatan. Talakée bak Allah, ya Allah, dengan Muharram kali nyoe, neubi ya Allah kamoe Aceh beuterlepas daripada segala kecengkeraman ureuëng-ureuëng nyang zalim. Amin ya rabbal. Tanpa terasa